ótakmarkaður ræðutími. En í samvændi heilbrigðiseftirliti þar sem ég gegni formennsku og búinn að gera það alls ekki til langan tíma frá því svona einhver 8-9 mánuði og ég ætla að segja það að ég gerði mér ekkert mikla grein fyrir þeirri starfsemi nákvæmlega en hún bæði ansi viðamikil og líka auðvitað mjög mikilvæg og við vitum það til dæmis þegar komum upp fréttir að það verður það eru innkölluð matvæli vegna þess að þau eru ekki talin til hollustu. Það geta meira sé að koma upp sem eru öllu verra, matareitranir og alls kyns óáran og þá það heilbrigðiseftirlitið sem með það og sinni könnu og það eru rauninni 3 deildir 3 megin starfsvið og það sem sagt hollustuháttadeild, matvæladeild, matvælaeftirlit og síðan mengunareftirlit. Og svo það auðvitað mjög stór hluti af starfi heilbrigðiseftirlitsins að gefa út starfsleyfi og að líka standa fyrir fræðslu og upplýsingum. Og auðvitað tilgangurinn og hlutverkið og markmiðið að tryggja, og það gildir heilbrigðiseftirlit alls staðar á landinu, að tryggja íbúum sveitarfélagana heilnæm lífsskilyrði og tryggja það að íbúarnir búi í heilnæmu og sem ómenguðustu umhverfi. Nú það starfa 25 manns hjá heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur og það allt fólk sem sérmenntað á sínu sviði og bara til að nefna áhugaverða tölur að það eru 3600 fyrirtæki með starfsleyfi gefið út af heilbrigðiseftirlitinu. Kvartanir eru auðvitað allmargar og geta verið ýmsum toga og svona helstu önnur verkefni heilbrigðiseftirlitsins það eru húsnæðisskoðanir, það vöktun umhverfis, leiðbeiningar til rekstraraðila, íbúa, umsagnir, sóttvarnarvottorð, yfirlit yfir teikningar og þannig mætti þó nokkuð lengi telja. Og heilbrigðiseftirlitið hefur verið dálítið til umræðu á þessu ári og það kemur meðal annars til að það var dráttur á því að veita starfsleyfi og það var ekki þannig svo ég skýri þann út en svo mátti ráða af fjölmiðlum að það væri handvömm eða einhvers konar geðþóttaákvörðunum eða leti starfsfólks heilbrigðiseftirlitsins að kenna heldur snerist þetta og það gerist því miður aðeins svo oft að þeir sem að sækja slík leyfi fylla ekki út og koma ekki með það sem af þeim krafist. En þetta undantekning og við sjáum það bara líka á öllum þessum veitingastöðum og bakaríum, ekki síst þau sem eru að taka til starfa nánast í hverri viku. Þannig að það eiginlega ekki hægt að halda því fram að það hafi verið einhver svona óeðlilegur dráttur, en það auðvitað í gangi stöðugt innri rýni, sem að segja, til þess að bæta þjónustuna og geta brugðist betur og skjótur við og einnig auðvitað upplýsa það sem að reka fyrirtæki og almenna borgara. Og ég ætla bara að nefna það líka að svona ef við tölum að því að talast svona áhættur rekstri, það getur verið ýmiss konar en ein áhætta það að heilbrigðiseftirliti getur verið svona fyrrgreindum ástæðum dálítið óvarið gegn svona gagnrýni í fjölmiðlum þar sem að
skulum við segja, aðeins sagður hálfur sannleikurinn. Og það verður bara að hafa það, en leið mjög mikilvægt að koma á framfæri réttum upplýsingum. Og það hefur verið gert á þessu ári eftir bestu getu. Nú, það standa fyrir dyrum breytingar á heilbrigðiseftirlitinu, ég held að séu 15 á Íslandi, og nú stendur til að sameina þetta í rauninni eitt miðlægt heilbrigðiseftirlit á vegum ríkisins. Það hefur örugglega kosti í för með sér hvað varðar samræmingu og slíkt, en þeir sem að stýra heilbrigðiseftirlitinu og vinna þar, bæði Reykjavík og annars staðar, hafa áhyggjur af því að heilbrigðisfulltrúar verði þá, hvað við segja, fjarlægari vettvangi, eru ekki til staðar í rauninni lengur á hverjum stað, heldur svona ákveðin svona hætt við ákveðinni fjarlægð í hinu miðlæga ríkisrekna heilbrigðiseftirliti sem að stendur til að innleiða, og þetta verið lengi í undirbúningi. Svo bara rétt að lokum ætlaði ég að nefna það að mig minnir að gjöldin sem að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur fær 200 milljónir á ári á þessu ári, áætlað árið 2025, en útgjöld 380 milljónir. Þannig að útgjöldin eru miklu hærri en gjöldin sem að heilbrigðiseftirlitið fær, og þannig það með öll heilbrigðiseftirlit á landinu, þeim fylgir kostnaður, og ekki alveg augljóst hvernig hægt að koma í veg fyrir það út af þessu margháttaða eftirliti sem að eftirlitið þarf að inna af höndum. Og bara svona undir blá lokin ætla ég að nefna það að það hefur verið rætt dálítið það undanfarin ár að það mætti einkavæða heilbrigðiseftirlitið, búa til einhvers konar heilbrigðisvottunarstofur, og þá hefur það verið hugmyndin að þá væru þessir aðilar sem að tæki það að sér og væru vonandi vel í stakk búin til þess, tæki þó fyrst og fremst það starf heilbrigðiseftirlitsins sem hefur tekjur í för með sér, það að segja sjálft eftirlitið á staðnum, hvort sem er veitingastaði, fyrirtæki eða hvað það nú en allur hinn kostnaðurinn yrði skilinn eftir hjá sveitarfélögunum. Og þetta hefur mönnum ekki litist alveg nógu vel á, og ég nefni þetta að því mér sýnist að það sé eiginlega svolítið svipað mynstur sem verið að undirbúa núna hvað varðar þessa miðlægu stýringu heilbrigðiseftirlitsins og hendi ríkisins, að það sem að skapar heilbrigðiseftirlitinu tekjur, það verður sem sagt tekið, en hitt sem að skapar kostnað og hefur kostnaði för með sér, það verður skilið eftir á sveitarfélögunum. Og ég nefni þetta að því að ég held að sveitarstjórnarfólk þurfa að vera sér meðvitað það að þó að kannski þetta fyrirkomulag sem að nú stefnt af hendi ríkisins, það geti hljómað vel svona út frá samræmingar, hugmyndum og kröfum, þá getur líka haft kostnað og allskyns flækjufætur í för með sér. Þannig að þannig standa þau mál og læt ég ræðu minni lokið. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka fyrir þau hvatningaróp sem fylgdu mér hingað í pontuna. Ég mun ekki bregðast heim. En já, það alltaf fróðlegt að vera viðstaddur afgreiðslu fjárhagsáætlunar
í borgarstjórn og það má velta fyrir sig ýmsum fullyrðingum, sérstaklega fullyrðingum borgarfulltrúa meirihlutans að þetta sé góð fjárhagsáætlun, jafnvel að öllum kennitölum hafi verið náð og reksturinn sé góður og skuldirnar séu litlar. Þarna held ég að tölurnar í fjárhagsáætlunni tali sínu máli og þegar maður fer yfir tölurnar þá dettur manni allt annað í huga en þær fullyrðingar sem ég hafði eftir hér núna. Staðreyndin er sú að rekstur Reykjavíkurborgar er ekki sjálfbær þrátt fyrir hámarksskattheimtu og stórauknar tekjur. Þar að ekki glímir borgin við mjög alvarlegan skuldavanda en samt allar vinstri meirihlutinn að fara í enn frekari lántökur til að fjármagna rekstur borgarinnar. Það er svona búið að fara yfir þetta og þetta er náttúrulega bara, held ég, þetta er kennt í viðskiptafræðinni í menntaskóla að til að rekstrareining geti talist fjárhagslega sjálfbær þá þurfa rekstrartekjur að standa undir rekstrargjöldum, vaxtagjöldum og afborgunum langtímalána. Hjá borgarsjóði standa skatttekjur ásamt jöfnunarsjóðsframlögum ekki undir þessum gjöldum. Bilið er brúað með lóðasölu og háum arðgreiðslum frá borgarfyrirtækjum. Slíkar tekjur eru óreglulegar og það er því ekki sjálfbæran rekstur að ræða. Við sjáum að samkvæmt útkomuspá á borgarsjóður að skila 382 milljóna króna rekstrarafgangi núna í ár en í fjárhagsáætlun ársins var gert ráð fyrir rúmlega þrefalt meiri afgangi eða tæplega 1300 milljónum. Og samkvæmt frumvarpinu er áætlað að borgarsjóður skili 4,8 milljarða króna afgangi að næsta ári og þá er gert ráð fyrir 4 milljarða króna tekjum af sölu byggingaréttar og rúmlega 6 milljarða króna arðgreiðslum frá Orkuveitu Reykjavíkur. Þetta var lagt fram í frumvarpinu en er núna að breytast að því að bara á þessum mánuði sem er liðin frá því að áætlunin eða frumvarpið var lagt fram þá er orðið ljóst að þessi markmið byggðust á bjartsýni og lítið mátti út að bera til að þau næðust ekki. Við þekkjum Norðurálsmálið, erfiðleikar í rekstri þess fyrirtækis, allt útliti fyrir það að þeir hafi neikvæð áhrif á tekjur Orkuveitunar og getu hennar til að standa undir þess háum arðgreiðslum og borgin krefst af henni. En jafnvel þótt að tækist myndi Orkuveitan samt fjármagna hinnar háu arðgreiðslu með lántöku því áætlað er að skuldir Orkuveitunar aukist tæplega 18 milljarða króna næsta ári eða 7%. Þannig að jafnvel þó að borgin færi bara fram á 1 milljarð í arðgreiðslur hjá Orkuveitunni en ekki 6, þá væri samt verið að taka alla þá peninga að láni. Og maður veltir því fyrir sér hvers konar hringavitleysa það er þegar að kröfur eru gerðar til svo hárra arðgreiðslna frá B-hlutafyrirtæki sem þarf síðan að taka lán fyrir allri afgreiðslunni. Það er líka ljóst að markmiðum sölu byggingaréttar, það er óljóst hvort þau náist vegna ástands á byggingamarkaði því að eins og kunnugt er þá gengur ríkisstjórninni mjög vel í þeirri viðleitni sinni að kæla efnahagslífið og draga úr hagvexti. Samstaða borgarinnar á að skila 14,6 milljarða króna afgangi núna í ár, samkvæmt útkomuspá. Þar af á matshækkun félagslegra íbúða borgarinnar að skila rúmlega 10 milljörðum. Matshækkun félagslegra íbúða er farið sem hagnaður á rekstrarreikningi og er þar vegamikill þáttur vegna mikillar hækkunar á húsnæðisverði. Rétt er að hafa í huga, og það verður aldrei of oft minnt á þetta í borgarstjórn, að slík matshækkun er reiknuð stærð, fróðu hagnaður sem skilar ekki raunverulegum tekjum til rekstrarins. Er að ræða bókhaldslegan hagnað en ekki peningalegan. Og í þessu ástandi þá gefur þróun skuldar Reykjavíkurborgar að mörgu leyti skýrari mynd af rekstri hennar en sjálfur rekstrarreikningurinn. Samkvæmt útkomuspá eiga skuldir borgarsamstæðarinnar að aukast rúmlega 27 milljarða króna á yfirstandandi ári og nema 552 milljörðum í lok þess. Og skuldir borgarsjóðs eiga að fara úr 223 milljörðum í ár í 229 milljarða á næsta ári sem er svona frekar sem er mjög lítil skuldaaukning miðað við síðustu ár sem er auðvitað gott en þetta er samt bara áætlun og við sjáum að þær hafa oft ekki staðist. Það hefur verið mikil hækkun skatttekna við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu til að álagningar hlutfalls fasteignaskatta yrði lækkað í því skyni að álögur á borgarbúa hækkuðu ekki á milli árunna 2025 til 2006 en þeirri tillögu var
sú tillaga var felld af meirihlutanum hérna í síðasta mánuði. Nú, það athyglisvert að þegar fjallað skuldir borgarinnar, þá eins og fulltrúar meirihlutans, þeir geta ekki horfst í augu við heildarskuldir borgarinnar. Það alltaf lögð áhersla á A-hluta. En ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér máli betur og því að maður gerir sér ekki grein fyrir stöðu borgarinnar nema að líta á skuldir samstæðanir í heild, bæði A- og B-hluta. Nú, hér hefur verið fullyrt að Reykjavík skuldir langminnst og það er rétt langminnst eða einna minnst ef bara litið á A-hlutan, en þegar við lítum á A- og B-hlutan þá skuldar Reykjavíkurborg langmest, 70% meira en það sveitarfélag hér á höfuðborgarsvæðinu sem kemur næst í röðinni. Það er mjög mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir þessu. Ég er ekki að gera lítið úr mikilvægi þess að þekkja skuldir A-hlutans, en þar segja bara hluta sögunar, enda eru þær aðeins 40% af heildarskuldum borgarinnar. Skuldir B-hlutans eru rúmlega 60% af skuldum borgarinnar og með því að einblína á skuldir A-hlutans en láta eins og skuldir B-hlutans sé ekki til, er skautað framhjá 330 milljörðum króna skuldum borgarfyrirtækjanna sem borgarsjóður að miklu leyti ábyrgð fyrir. Stundum því haldið fram að skuldir B-hlutans skipti ekki máli því undir honum séu fjárhagslega sjálfstæð borgarfyrirtæki sem afli sjálf tekna og muni þannig sjálfstand undir lánum sínum. En þessi fullyrðing stenst tæplega skoðun. Fjárhagur borgarsjóðs og borgarfyrirtækja svo nátengdur að samstæðureikningurinn raunhæfasta yfirlitið fjárhag Reykjavíkurborgar. Borgarsjóður ber ábyrgð á skuldum borgarfyrirtækja í samræmi við eignarhlut sinn og sum þeirra meira að segja rekin með beinum framlögum úr borgarsjóði. Áratugaskeið hafa miklir fjármunir verið færðir frá ýmsum borgarfyrirtækjum til að bæta stöðu borgarsjóðs, að mestu leyti með arðgreiðslum en einnig með tilfærslu eigna. Og skuldir tveggja borgarfyrirtækja, Orkuveitunar og Félagsbústaða vega langþyngst í skuldareikningi Reykjavíkurborgar. Skuldir þessara fyrirtækja hafa vaxið hratt og nema nú 330 milljörðum króna samanlagt. Ólíklegt að þessi fyrirtæki getur greitt niður skuldir sínar svo nokkru nemi án þess að borgarbúar finni verulega fyrir því, til dæmis með gjaldskrárhækkunum, hækkunum á leigu eða samdrætti í þjónustu. Skuldir Orkuveitunnar nema nú í kringum 250 milljörðum, hækka verulega á milli ára og stór hluti þessara skulda tilkomin vegna pólitískra ákvarðana fjárfestingar Orkuveitunar utan kjarnastarfsemi. Og á sama tíma og skuldirnar þar vaxa hröðum skrefum Orkuveitunni gert að greiða rúmlega 6 milljarða króna í arð til borgarsjóðs. Augljóst að svo há arðgreiðsla bindur hendur Orkuveitunar og hefur neikvæð áhrif á getu hennar til að greiða skuldir og fjármagna viðhald innviða. Þannig að ef Orkuveitan myndi fara í átak við að greiða skuldir sínar sem orðnar hættulega miklar, þá mjög líklegt að það gert með því að hækka gjaldskrá á borgarbúa og það alveg þekkt að slík gjaldtaka frá einokunarfyrirtæki eins og Orkuveitan að mestu leyti þetta ekkert annað en óbeinn skattur á borgarbúa. Það er erfitt að neita því. Og svo má líka, og þess vegna held ég að borgarstjóri og þeir sem fjallu fjármálin og verja fjármálin fyrir hönd meirihlutans, þeir verða að segja okkur frá því, þeir verða að taka skuldir B-hlutans með allra samstæðunar og segja okkur frá því hvernig að greiða þær upp. Strætó skuldar til dæmis ekki mikið í samhengi hlutana, en dettur nokkrum í hug að Strætó geti sjálfur greitt upp skuldir sínar. Ef og þegar þessar skuldir verða greidda niður, þá þyrfti ekki mikið að breytast til þess að það kæmi ekki beint af borgarsjóð sú skulda uppgreiðsla. Það er þannig. Og ef maður lítur hans hvað á bak við skuldirnar, því að Seltjarnarnes hefur oft verið nefnt sem dæmi sveitarfélag af fulltrúum meirihlutans sem hefur meiri skuldir en Reykjavík, þegar að menn bera bara saman A-hlutan og vil ekki horfa á B-hlutan. Og hvað á bak við skuldir Seltjarnarnes, ef maður skoðar það betur, þá sjáum við að leiguskuldbindingar ríkisins og Reykjavíkurborgar nema helmingi af langtíma skuldbindingu bæjarins.
Bygging hjúkrunarheimilis kostaði 1.500 milljónir króna árið 2019 og byggingavísitalan hefur hækkað svona 45% síðan. Og ríkið borgar það langstærstum hluta. Bygging íþróttahús kostaði 700 milljónir króna, vel yfir milljarða núvirði, sem Reykjavíkurborg borgar að stærstum hluta. Skuldbinding Reykjavíkurborgar við Seltjarnarnesbæ nemur 15 af langtímaskuldum þess bæjar. Með öðrum orðum þá notar borgin að þessu leyti Seltjarnarnes sem fasteignafélag fyrir sig. Seltjarnarnes byggði fimleikahús sem Reykvíkingar nota miklu leyti og borgin greiðir fyrir. En til að byggja íþróttahúsið þá tók Seltjarnarnes hálán og setti það auðvitað sinn efnahagsreikning og við borgum hins vegar niður lánið fyrir það með leigugreiðslum og ég held að við ættum ekki að berja okkur á brjóstbeinlínis fyrir það að A-hlutin okkar standi betur en A-hluti þeirra því að uppmyndur helmingur að skuldum þeirra A-hluta er vegna skuldbindingar sem við og ríkið greiðum niður. Þannig að það þarf að líta bak við tölurnar áður en svona fullyrðingum er slengt fram. Nú, það er mjög mikilvægt að skoða betur framkvæmdir í borginni og eignamálin og eignasjóðin, endurskoða allar framkvæmdir og reksturinn þarna í heild. Við þekkjum öll dæmin Braggann og Brákarborg sem voru sorgleg dæmi og kannski ýkt dæmi þó þau væru sönn. En það eru mörg dæmi það hvernig hægt að standa betur að viðhaldi og framkvæmdum í borginni. Nú, ég vil sérstaklega nefna gangstéttir. Viðhald gangstétta í borginni hefur verið vanrækt árum saman og það eru mörg sorgleg dæmi. Þegar ég fór að beina athygli minni að þessum málum og skrifa þetta þá kom mér óvart hvað ég fekk marga tölvupósta frá fólki sem sagðist hafa dottið, hrasað, jafnvel slasað sig á gangstétt vegna þess að hún hefur úr sér gengin eða þekktu eitthvað sem hefði lent í því. Þarna þarf að standa betur að verki, auðvitað þarf að setja meira fé í þetta en það þarf líka að forgangsraða þarna betur. Það komið til dæmis óvart að því ég geng oft Landgóðstún að þar var sá hluti gangstéttarinnar sem var nokkurn veginn í lagi endurnýjaður í sumar en sá hluti gangstéttarinnar sem var ekki í lagi, hann var ekki endurnýjaður. Sama má segja Hagamel. Þar núna í sumar var ráðist í endurnýjun gangstéttar og ég var auðvitað bara glaður við að sjá það en samt hissa vegna þess að mér fannst þetta langt í frá vera verst farna gangstéttin í Vesturbænum. Hins vegar í götunni við hliðina á, sem liggur þvert á Hagamel sem Hofsvallagata, þar stór hluti gangstéttarinnar í rúst og orðin að mulningi og ég bara get ekki skilið hvernig einhver yfirmaður komst þeirri niðurstöðu að það ætti að byrja á því að endurnýja gangstéttina við Hagamel en láta Hofsvallagötuna bíða. Nú eins er með gatnalýsinguna. Henni mjög ábótavæntir í borginni. Ég held að, eins og ég hef áður sagt hér bara í næstu götu við okkur, hérna horni Vonarstrætis og Tjarnargötu, þar eru 2 ljósastaurar óvirkir og annar þeirra hefur verið óvirkur í nokkur ár. Þarna þetta eitthvað mikið en þegar maður kvartar yfir þessu þá er sagt að regluleg bilanarleit hafi ekki skilað miklum árangri. Ég er bara ósammála því. Við kemumst ekki upp með það heima hjá okkur lengi að skipta ekki peru án þess að það veri kvart yfir við okkur og því sama á auðvitað að gilda borgina, það á að standa betur að verki en þetta. Nú aðeins meira varðandi félagsbústaði þar sem ég er í stjórn. Ég var búinn að fjalla hér matsbendingu fjárfestingar eigna og nú er von á skýrslu starfsemina. Bara mér skilst að skýrslan sé tilbúin en það hefur eitthvað tafist að leggja hana fram. Ég veit ekki af hverju, kannski verður hún lögð fram á síðasta fundi borgarráðs fyrir jól. Skora nú á borgarstjóra að láta leggja hana fram fyrr því að hún verðskuldar umræðu. Og það eru 2 eldri greiningar sem liggja fyrir fjárhag félagsbústaða. Önnur er greining Arctica Finance á félaginu frá árinu 2023 og seinni er skýrsla vinnuhóps borgarstjóra
sjálfbærni og rekstur félagsbústaða sem var lögð fram árið 2024. Ég tel mjög æskilegt að báðar þessar skýrslur verði lagðar fram í ljósi mikilvægis félagsins sem og í þágu gagnsæis og upplýstrar umræðu málefni þess. Ég hef lagt þar fram tillögur að efni þessara skýrslna verði birt. Ég talaði málið við fyrrverandi borgarstjóra Einar Þorsteinsson og hann sagðist alltaf hafa litið svo á að skýrsla sem var skrifuð undir hans stjórn að hún auðvitað bara kynnt eins og aðrar skýrslur í borgarráði og síðan þið bara leyndinni svipt af og hún gerð opinber. Og það mjög eðlilegt, ég held að þessar skýrslur allavega önnur þeirra hafi verið send borgarráðsmönnum en ekki venjulegum borgarfulltrúum og mér finnst það bara mjög slæmt. Ég hef lesið báðar þessar skýrslur, þær eru mjög vandaðar og þær sannfærðu að minnsta kosti mig nauðsyn þess að það yrði fyrr en síðar að taka á málefnum félagsbústaða og renna styrkum stoðum undir fjárhæð þess félags sem alls ekki nógu góður. Og það kom upplýsingar það fram í skýrslunum, þar eru samt engin leyndamál, báðar þessar skýrslur sem eru skrifaðar af miklum fagmönnum, eru unnar upp úr opinberum gögnum, því fyrirtæki þarf að birta auðvitað sína ársreikninga. Og það mjög óeðlilegt að opinbert fyrirtæki eins og þetta, sem auðvitað fjármagnað með fé skattgreiðenda, að þessar skýrslur skuli ekki vera opinberar, heldur þær séu hafðar sem eitthvað leyndamál fyrir stjórnarmenn og örfáa borgarráðsmenn. Venjulegir borgarfulltrúar hafa ekki aðgang að þessum skýrslum svo ég viti, allavega sennilega hvorki skýrslu vinnuárs borgarstjóra né greiningu Arctica Finance, sem mjög óeðlilegt því að þarna koma fram mjög viðamiklar upplýsingar, mjög góðar upplýsingar og ég held að það rauninni helst báðar þessar skýrslur ættu að vera skyldulestur fyrir alla borgarfulltrúa. En það eru ekki hægt að biðja að lesa þessar skýrslur þegar að hinn pólitíska yfirstjórn í borginni, meirihlutin í borginni og meirihluti stjórnar félagsbústaða vill ekki birta þar. Þannig að ég skora á borgarstjóra að tala við sína stjórnarmenn í stjórn félagsbústaða sem eru mjög öflugir og spyrja af hverju það megi ekki bara minnstakosti senda þessa skýrslu til borgarfulltrúa en auðvitað bara gera þar opinberar því að þarna í þeim ekkert sem ætti að vera leyndamál síður en svo. Nú aðeins af Strætó BS, ég hef áhuga á því fyrirtæki. Það var fróðlegt að heyra ræðu Alexöndu Brím hér áðan þar sem hún fór yfir það helsta sem var að gerast á vettvangi þess fyrirtæki sem ég held að hafi verið mjög gott fyrir okkur að heyra. Það skýta að minnsta kosti margt út fyrir mér. Og þetta ákveðin leiðangur. Við sjáum að eins og aðeins stefnt að reka hér tvöfalt leiðakerfi. Það verður erfitt því að það hefur ekki verið reynst okkur mjög auðvelt að reka eitt leiðakerfi. Það ýmis mál sem þarf að laga hjá Strætó, það þarf auðvitað fleiri sérreikningar Strætó, það þarf að yngja vagnarflottan upp og svo fleira sem kostar peninga. En ég held að við séum öll sammála það að það þurfi að styrkja rekstur Strætó og reyndar ég á því að við höfum að drífa okkur í því að styrkja rekstur Strætó og í rauninni sé óþarfi að fara út í 150 milljarða króna fjárfestingu fyrir borgarlínu þegar við getum gert mjög svipaða hluti fyrir Strætó, gamla góða Strætó og nokkar fyrir svona 10 milljarða eða 7,5% af hinn upphæðinni. Síðan vil ég líka hvetja stjórn Strætó til þess að nú eru miklar breytingar í aðsigi þar og margar verður örugglega til bóta að huga vel að því hvernig verið staðið að fyrirhuguðu útboði á strætóleiðum. Við erum með stóran hóp starfsmanna, aðallega vagnstjóra hjá Strætó, sem njóta nú réttinda sem opinberir starfsmenn. Mér finnst mikilvægt að svipta á ekki þessum réttindum. Ég held að ef að útboðsleiðin er orðin ofan á og útboðsleiðin hefur svo sem verið reynt hjá okkur í 20 ár, rúmlega 20 ár hefur marga góða kosti, að þá er rétt að heyra eftir sjónarmiðum starfsmanna og haga útboðinu þannig að það þurfi ekki að segja neinu starfsmanni upp. Þeir sem vilja vera áfram hjá Strætó og njóta áfram réttinda sem slíkir, þeir geti verið þar áfram, til dæmis bara með því að það verði ekki farið hraðar í útboðinu svo sem nemur kannski starfsmannaveltu, því að starfsmannaveltan er töluverð hjá Strætó. Það er ekki hægt að segja annað. Þannig að það má standa að þessum breytingum þannig að allir megi vel við unna og við komum þannig fram ákveðnu tillitssemi við þá starfsmenn sem á einhvern tímapunktu ákváðu að helga þessu
helga borginni og þessu borgarfyrirtæki starfskrafta sína. Nú aðeins menningar- og íþróttaráð sem ég sitt einnig í. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, fór ágætlega yfir þessi mál hér áðan. En þarna má standa betur að rekstri að ýmsu leyti heldur en gert þó að þessu margir góðir hlutir í gangi. Við Sjálfstæðismenn höfum bent á það að kostnaður vegna umbreytinga Grófarhúss komin í tæplega 200, eða sennilega núna yfir 200 milljónir króna, þetta ársgömul tala, sem gífurlegur kostnaður þegar haft í huga verkefni enn á hugmyndastigi. Það var á sínum tíma var ráðist í miklar og kostnaðarsamar endurbætur á húsinu og það auðvitað þörf þarna ákveðnu viðhald eins og annars staðar, en það er ekki þörf að mínu mati á þeirri algeru og fógdýru umbreytingu á húsinu eins og nú stefnir í. Og ég held að með það tölur sem ég hef séð, með öll óvissu álagi og öllu, þá sé alveg ljóst að kostnaðurinn, ef þessar hugmyndir ná fram að ganga, þá verður kostnaður við umbreytingu Grófarhúss ekki undir 10 milljörðum króna. En ég tel að Grófarhúss gegni nú þegar hlutverki sínu ágætlega, auðvitað hægt að styrkja það, en mér finnst 10 milljarðar króna til að breyta einu húsi þó þessi gott vera allt of há tala. Nú, formaður menningar- og íþróttaráðs fór vel yfir það sem verið að gera. Hann talaði minna það sem ekki gert, þáttur ákveðnar væntingar hafi verið vaktar það út í hverfinum. Og ég vil nefna nokkur málefni íþróttafélaganna í Reykjavík sérstaklega. Það voru vonbrigði fyrir okkur að það tókst ekki að endurnýja gervigrasvöll ÍR í ár eins og að var stefnt, en það reyndar ýmsar orsakir fyrir því, en við Sjálfstæðismenn höfum rætt mála á fundum menningar- og íþróttaráðs og hvatt til þess að það verði ekki beðið lengur. Það verði séð til þess að völlurinn verði endurnýjaður á næsta ári, færður aðeins til og endurnýjað með þeim hætti að ÍR-ingar geti leikið sína heimaleiki þar á sínum eigin heimavelli strax á næsta ári. Nú varðandi málefni Leiknis í Efri Breiðholti, þar höfum við Sjálfstæðismenn flutt ítrekað tillögur íþróttafulltrúa. Þar verði hækkaður styrkur svo að það félag hafi efni á að ráða íþróttafulltrúa eins og önnur íþróttafélög. Þeirri tillögu að vísa til fjárhagsáætlunar og sagt að það sé ekki útilokað að koma því í framkvæmd. Ég vil hvetja til þess að því máli verði komið til framkvæmdar. Nú varðandi fylki, það bólar ekkert á nýju fimleikahúsi eða fimleikasal fyrir félagið, þó að samkvæmt forgangsröðun íþróttamannvirkja frá árinu 2021 held ég, hafi það hús verið sett í efsta sæti á forgangslista borgarstjórnar yfir íþróttarhangandir Reykjavík. Þráttur að þetta hafi farið í fyrsta sæti, það bólar ekkert á þeirri framkvæmd. Nú fylkismenn hafa einnig hugmyndir vantar einnig félagshús, það bólar heldur ekkert á því. Og síðan þarf að eiga sér stað uppgjör milli borgarinnar og fylkis vegna lands sem fylkismenn gáfu eftir til íbúðauppbyggingar, og ég held að sé hægt að fullyrða að segja þeirri borgarstjórn að það er engar ýkjur að segja að þetta uppgjör hafi verið fylki mjög í óhag og ekki óeðlilegt að þeir óski eftir endurskoðun á því. Nú hjá KR vestur í bæ, þar eftir þetta langvarandi verkleysi málefni þess félags, þá allt að gerast núna. Þar byggingaframkvæmdir standi yfir og þar verður sjálfsögðu glæsileg uppbygging. Völlur komin, endurnýjaður gervigrasvöllur og húsið í byggingu, allt að góðri leið þar. Hið sama má segja með Val, þó að það sé ekkur ágreiningur milli borgarinnar á Val sem uppgjör og fleira, þá sjáum við að það er mjög vel staðið að málum þar. Nú Ármann í Laugardal, mjög eitt öflugast íþróttafélag borgarinnar, en þar kvarta menn yfir aðstöðuleysi, aðstæðan sé orðin og lítil. Nú það gengur í sjálfu sér vel hjá Þrótti. Gervigrasvellir, tvöfaldur gervigrasvöllur félagsins, þeir nýtast mjög vel. Nú Víkingur í Fossvogi hefur kvartað yfir slælegu viðhaldi húsa. Einnig að borgin hafi ekki staðið við loforð sitt að afhenda Merkursvæðið. Þessum málum þarf þetta að koma til leiðar
og við sjálfstæðismenn höfum flutt tillögur að borgin styrki Víking vegna viðhalds mannvirkja sem mikil þörf á. Það er ekki að gerast, en ég sé í fjárhagsáætluninni þá eru áætlaðar 10 milljónir í ástandsskoðun fyrir mannvirki Víkings. Ég vil bara segja, það þarf ekki ástandsskoðun, það er alveg fullkomlega vitað hvað að og það verður hægt að fara bara í viðhaldsframkvæmdir sem eru mjög aðkallandi. Það þarf ekki að tefja málið 1 ár í viðbót með einhverri ástandsskoðun. Nú fram í Ólafsárdal þá hefur borgin ekki staðið við vilyrði að knatthús yrði byggt þar á árunum 2019 til 2020. Það eru komin mörg ár fram yfir og nú held ég að stefnt að það verið viðbúið 2029 sem seinkun þá næstum því áratug. Við höfum hvatt til þess að þessu verkefni verði flýtt. Þá hefur Fjölnir ekki heldur fengið úrbót mála sinna varðandi þá hugmynd að færa og leggja Keppnishöll og byggja upp áhorfendastöðu við Egilshöll þannig að félagið geti leikið sína heimaleiki þar og það er samt alveg tilbúið og það liggur fyrir áliti skipulagsstjóra að þessar hugmyndir gangi upp skipulagslega. Það hefur lítið gerst en mér skilst að Fjölnismönnum hafi verið lofað því að stýrihópur verði skipaður máli fyrir jól og það er kannski eftir öðru hjá meirihlutanum. Þetta er framkvæmd sem hægt að fara í og búið að undirbúa bara mjög vel en kannski með því að skipa stýrihóp þá tekst kannski að tefja málið 1 ár eða svo. Ég vil ekki ljúka íþróttamálunum á þess að fjalla líka málefni Kjalnesinga. Kjalnesingar hafi sjálfur sér ágætt íþróttahús en þar eins og annars staðar hefur viðhald og endurbætur verið vanrækt. Það var að vísu eitthvað gert þarna á kjördæmabilinu, unnið í þakinu en það þarf að leggja nýtt gólfefni og byggja viðbyggingu við húsi fyrir áhalda og tækjageymslu. Ekki mjög dýrt, en þetta er eitthvað sem þarf að taka ákvörðunum sem fyrst. Og ég verð að segja að mér finnst kjörtímabilið, það eru auðvitað liðir hratt eins og alltaf og í rauninni farið fyrir lítið þegar kemur að málefnum íþrótta mannvirkja í borginni. En hvað það? Þegar maður horfir á fjármál borgarinnar í heild þá sjáum við að Reykjavíkurborg er gífurlega öflugt sveitarfélag með miklar tekjur, gífurlega tekjur, en þess vegna ætti reksturinn ekki að vera eins slæmur og hann og það eru mikil tækifæri til hagræðingar í rekstri, standa betur að byggingum, standa betur að uppbyggingum íþróttamannvirkja og annað. En því miður staðan svona, Reykjavíkurborg skuldugasta sveitarfélagið á höfuðborgarsvæðinu og að minnsta kosti ekki það best rekna. Þannig að það eru gífurleg tækifæri til þess að bæta fjárhag borgarinnar og það þarf að gera. En ljóst að með þessari fjárhagsáætlun hér sem verður væntanlega samþykkt í kvöld að það kemur í hlut næstu borgarstjórnar að rétta við fjárhag Reykjavíkurborgar því þessi borgarstjórn hefur svo sannarlega ekki gert það. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstu borgarfulltrúi til að veita andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, eina af þessu skýrslum sem borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon biður að runna borginni en félagsbústaðir fengu í trúnaði, þess vegna geta félagsbústaðir ekki birt hana. Svo væntanlega að ræða aðra skýrslu sem runna af spretthópi sem hefur ekki ennþá náð inn í borgarráð. Hún hefur ekki verið gerð opinber ennþá en afleiðing trúnaðar varðar ekki einungis persónulega greinilega gögn, heldur getur líka spilað inn í tímasetningu og viðkvæmni í rekstrinum og félaginu. Þarf aðeins að hugsa trúnaðinn í samhengi við það. Það sem borgarlínan ætlaði að gera að vera með almenningssamgöngur í sérrými með töluvert aukinni tíðni. Það leiðin sem þarf að fara til að auka notkun til að draga úr umferð bíla. Það snýst líka þéttinguna til þess að fleiri geti farið fótgangandi og búið í nándu öflugar almenningssamgöngur. Það snýst miklu meira einhverja 10 milljarða endurnýjun á vögnum. Það sem mestu máli skiptir í sérrými ekki hægt að náði fram öðruvísi. Sú lína annaðhvort byggð á misskilningi eða beinlínis ætla að afvegaleiða umræðuna. Eins og fram kom upphaflegri sviðsmyndavinnu borgarlínu þurfum við að bera hana á kostnaðinn við hana ekki bara við það að gera ekki neitt, heldur við það hvað væri gert í staðinn. Borgarlínan og þétting byggðar betri áhrifaríkar leið til að draga úr umferðartöfum en aðgerðir til að reyna að fjölga akreinum og mislaðu gatnamótum.
töluvert ódýrari virka betur til að ná markmiðinu. Fólki líður ekki þannig, því líður eins og það þurfi bílmiðar aðgerðir að draga bílaumferð, þannig virkar það ekki. Fólk heldur því fram að þetta snúist um einhver andúð við einkabílinn og sé sóun á peningum, en þvert á móti þá er það besta og skynsamlegasta sem við getum gert til að bæta stöðu einkabílsins og þetta er besta mögulega meðferð fjár til þess að auki. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við veitið andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Já, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir mjög gott og velflutt og hraðflutt andsvar. Ég ætla að standast á freistingu að biðja borgarfulltrúunum endurtaka þetta en í þetta sinn, en vil bara segja varðandi þessar skýrslur félagsbústaða, þá hef ég lesið báðar skýrslurnar yfir algjörlega með það í huga hvort það var eitthvað sem mælti gegn því að þær eru gerðar opinberar. Önnu var unnin fyrir borgarstjóra og hann og ég og fleiri töldum að það kæmi ekkert í veg fyrir að þessar tillögur að þessi skýrsla eru gerð opinber þegar bara borgarráð og félagsbústaðar eru farið yfir eins og vera ber. Hinn skýrslan sem var unnin af einhver einkafyrirtæki út í bæ, það kemur vissulega fram eins og bara staðlaður text í slíkum skýrslum að þessi skýrsla sé unnin í trúnaði. En auðvitað ef að sá sem borgar fyrir skýrsluna, sem er í félagsbústaði þessu tilviki, borgaði fyrir skýrsluna og lét vinna skýrsluna fyrir sig, ef að hann óskar eftir að þeim trúnaði verður aflétt, þá verður það sjálfsögðu orði við því og þetta einkafyrirtæki sem skrifaði skýrsluna hefur örugglega ekkert á móti því. Nú þessi varðandi almenningssamgöngunar, þar sem við þurfum að gera betur, þessi 10 milljarðar, þeir eru ekki bara hugsaði til vagnakaupa, heldur líka til lagningar séragreina. Það er búið að leggja 4 km séragreinum, okkur vantar svona 4 km í viðbót til þess að strætó lendi ekki lengur í töfum. Takk. Svara ansvari. Já, borgarfulltrúin Alexandra Brím ætlar ekki að veita ansvar öðru sinni. Þá veitir ansvar borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, ég geti miður ekki sagt jafn mörg orð á mínútu og borgarfulltrúi Alexandra Brím, en ég ætla að segja að samkvæmt öllum lykiltölum, svo sem skuldahlutföll, eiginfjárhlutföll og allt þetta, þá stendur Reykjavík fjárhagslega eiginlega best allra sveitarfélaga á landinu og mun betur út frá þessum lykiltölum heldur en öll þau sveitarfélög sem að sjálfstæðismenn stjórna. Þannig ég er ekkert viss um að það séu góða fréttir að sjálfstæðismenn komist hér í meirihluta í borgarstjórn eftir kosningar í vor. Þá hefur borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Já, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir ansvarið eða jafnvel afsvarið. En ég held að viðhorf borgarfulltrúans sem ég auðvitað bara ber virðingu fyrir, þó ég sé ekki sammála því, það byggist bara eftir sem áður á þeirri þráhyggju að líta á skuldir, einungis á skuldir A-hlutans. En bara ef að, segjum bara að við tökum bara, ef maður sækir aðalfundi fyrirtækja sem reka gagnvart samstæður, það gerir fyrirtæki aldrei lítið úr skuldum B-hlutans. Það skuldir samstæðunar til hans í fyrirtækjarekstri. Ef við varum bara með eigið hús, varum með skuldir annars vegar á húsinu og hins vegar á bílskúrnum, þá er þetta rétt að líta á dæmið í heild. Og ég held að þetta sé hluti af því af hverju menn telji hér í þessum sal sumir að það sé hægt að taka skuldir út í hið óendanlega og hækka skuldareikninginn bara meðan það er hægt að fá lán þó að vextirnir séu orðnir háir. Það er þessi þráhyggja, eða afneitun réttara sagt, afneitun á skuldum B-hlutans, en þeim skuldum ættum við ekki afneita því að þær þarf að borga eins og allar aðrar skuldir, hvort sem það verður gert með hækkunum á orkuverði eða eitthvað öðru sem ég ættum ekki framlegum á borgarsjóði. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon hefur svarað ansvari og svarar þá á ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, svona svo ég haldi mig við myndlíkinguna að þá er það þannig að bílskúrinn í téðu tilfelli aflar engra tekna. Hins vegar aflar B-fyrirtæki eins og Orkuveitan gríðarlegra tekna í borgina og í öllu svona venju árferði. Þannig að þetta er ekki alveg heppileg samlíking hjá borgarfulltrúanum.
Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara ansvari og svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, ég tek undir það að Orkuveitan mjög öflugt fyrirtæki. Maður var nú sagt í gríni að Orkuveitan var í gullkálfurinn sem borgarfulltrúarnir dönsuðu í kringum. Ég held að sé nú samt ekki svo. En áttum okkur á því að stór hluti af tekjum Orkuveitunar eru einokunar tekjur, einokunar gróði, og þannig að ef við gerum meiri kröfur á Orkuveituna þá neyðist hún til að hækka gjöldin á almenning og þá er það orðin óbeinn skattur og Orkuveitan skapar gífurlega tekjur, en ef við horfum á skuldaaukningunni í Orkuveitunni sem 18 milljarðar á þessu ári, þá sjáum við að það gengur þetta ekki endalaust sko, og því miður kannski við vitum ekki nákvæmlega hvert skuldaþolið en við vitum öll að skuldaþolið, hvort sem okkar heimili eða fyrirtæki eða bara borgin, það ekki endalaust. Það kemur að skuldadögum og hluti af kreppunni sem var hérna fyrir 10-15 árum, sem enginn sá fyrir en allir sáu hins vegar eftir á að ætti að verða, var meðal annars svo að aðgangur ódýru lánsfé var til þess að borgin ók sér yfir höfuð skuldalega séð. Þess vegna rétt að vara við þessu. Ansvörum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka starfsfólkinu sem hefur unnið að þessari áætlun fyrir sitt starf og fyrir að svara okkur öllum og gefa okkur svör við öllum þessum spurningum sem við hefum verið að senda á þau síðustu misseri. Það hefur verið ómetanlegt. Við í Framsókn hefur lagt fram 8 breytingartillögur við fjárhagsáætlun ársins 2026. Gera þær ráð fyrir hagræðingu upp á 1256 milljónir, eignarsölu upp á 5828 milljónir og útgjöld sem nema 570 milljónum. Niðurstaða þeirra því 6,5 milljarða tekjuaukning af fjárhagsáætlun ársins 2026. Það tekjuaukning sem brýn fyrir borgina til að borga niður háar skuldir og standa undir þeirri lögbundnu þjónustu sem borgin ber að sinna samkvæmt lögum. Kjörorð Framsóknar eru vinna, vöxtur, velferð. Þetta snýst þetta allt, að eiga fyrir velferðinni, styrkja stoðirnar. Bættur rekstur borgarinnar rennir styrkari stoðum undir þjónustuna og gerir það að verkum að við getum betur þjónustað íbúa. Það ánægjulegt að sjá þær breytingar sem hafa orðið á rekstri borgarinnar síðustu 3 ár. Árið 2022 var halli borgarinnar 15 milljarðar. Niðurstaða þess árs var 12 milljörðum verri en áætlað var á kosningaári. Þetta þýddi að nær allt kjörtímabil hefur farið það verkefni að snúa rekstrinum við, bæta reksturinn en tryggja áfram grunnþjónustu við borgarbúa og semja við ríkið til að mynda málaflokks fatlaðs fólks. Enn þó verk að vinna fyrir Reykjavíkurborg og önnur sveitarfélög þegar kemur að því að semja vanfjármagnaða málaflokka sem sveitarfélögum hefur verið falið. Það líka verk að vinna í borginni. Við verðum að taka til í rekstrinum. Ekki til að skerða velferðarþjónustu eins og vinstri flokkarnir tönglast á, heldur til að eiga fyrir henni og skuldunum. Það margt sem ég hefði viljað sjá í þessari áætlun. Til að mynda hefði viljað sjá áherslur á ungt fólk sem í vanvirkni, nýtópin, en ég geri ráð fyrir að svigrúm verði fyrir fjármögnun aðgerða þegar það liggja fyrir. Ég hefði líka viljað sjá heimgreiðslur fjármagnaðar til að mæta foreldrum sem bíða eftir dagvistun fyrir börn sín, líkt og önnur sveitarfélög hafa ákveðið að gera. En meirihlutinn hefur sagt nei við þeim. Ég hefði líka viljað sjá frystingu fasteignagjalda til að auka ekki útgjöld fjölskyldna í borginni enn frekar. Það þungt fyrir ungt fólk sem nýbúið að kaupa sér fasteign að þurfa að borga á háum lánum og fá líka hærri greiðsluseðil frá borginni. En meirihlutinn hefur líka sagt nei við því. Einnig hefði viljað sjá fleiri NPA-samninga fjármagnaða
2 NPA-samningar eru mikilvægt skref en betur má ef duga skal. Ég minni á að í síðustu áætlun voru þeim fjölgað 14, ansi langur vegur frá 14 í 2. Eins og ég kom inn á áðan þá leggjum við í Framsókn fram 8 breytingatillögur við fjárhagsáætlun næsta árs. Ég ætla að beina sjónum mínum á 2 þeirra. Fyrsta tillagan sem ég vil fjalla snýst móttökudeildir fyrir börn af erlendum uppruna sem kom í skólan okkar án þess að tala íslensku. Börnum sem ekki hafa íslensku að móðurmáli hefur fjölgað verulega síðustu ár. Í 4 skólum í borginni eru yfir 55% nemenda með annað móðurmál en íslensku og í 9 þeirra er yfir 3/3 nemendur með annað móðurmál. Þetta kallar á markvissar aðgerðir til að tryggja öll börn fái þennan stuðning sem þau þurfa til að ná góðum árangri og finna sig í skólasamfélaginu. Ein af þeim leiðum sem var reynst áhrifaríkar við að kenna börnum nýtt tungumál eru móttökudeildir í skólum sem einblína á tungumálakennslu barna áður en þau hefja nám í almennum bekk. En við vitum að grunnfærni í íslensku byggir upp traustan grunn fyrir framtíðar námsframvindu og samfélagsleg tengsl. Því leggjum við í Framsókn til að móttökudeildir verði opnaðar í öllum grunnskólum Reykjavíkurborgar. Móttökudeildir eru hugsaðar sem fyrstu viðkomustaður nemenda sem nýlega var flutt til Íslands. Þar er lögð áhersla á að skapa öruggt og stuðningsríkt umhverfi þar sem börn fá tíma og rými til að kynnast nýju skólaumhverfi, nýju tungumáli og nýju samfélagi. Markmiðið er að lendingin sé eins mjúk og farsæl og hægt er. Það er mjög krefjandi fyrir börn sem eru nýflutt til landsins að hefja nám í almennu bekk þar sem öll kennsla fer fram á íslensku, samhliða því að fóta sig í nýrri menningu. Það getur ýtt undir óöryggi og gert þeim erfitt fyrir að taka virkan þátt í náminu. Kennarar hafa bent á það miklu áskorun sem felst í því að kenna bekk þar sem ekki allir skilja tungumálið. Með því að gefa börnunum tíma til að byggja upp grunnfærni í íslensku áður en þau hefja nám í bekk má draga úr álagi barna og kennara og skapa betra vinnuumhverfi fyrir bæði nemendur og starfsfólk. Samhliða þarf þó að styrkja starfsumhverfi grunnskólakennara með auknum stuðningi og verkfærum til að mæta þörfum fjölbreytt nemendahóps. Í móttökudeildum er megináhersla lögð á markvissa íslenskukennslu. Nemendur fá kennslu sem tekur mið af færni þeirra, fyrri menntun og einstaklingsbundnum þörfum. Með því að byggja upp sterkari tungumálafærni fyrstu mánuðina á Íslandi aukast líkur á því að börnin geta tekið virkari þátt í almennu kennslu síðar. En að jafnaði er ekki gert ráð fyrir því að börn lengur í móttökudeildin 3 til 6 mánuði. En ákvörðun það byggir alltaf á einstaklingsbundnu mati. Til þess að tilheyra samfélagi er ekki nóg að kunna tungumálið. Það þarf líka að skilja menningu og siði samfélagsins. Móttökudeildum því líka ætlað að leggja áherslu á að kenna íslenska menningu og samfélag fyrir börnum og foreldrum þeirra. En foreldrar gegna lykilhlutverki í skólagöngu barna sinna og inngildingu þeirra í nýtt samfélag. Móttökudeildum þannig ætlað að stuðla að betra samstarfi heimilis og skóla og fyrirbyggja menningar árekstra. Með því að hafa móttökudeildir í öllum skólum tryggt að öll börn fái tækifæri til að kynnast sínum hverfisskóla og taka þátt í öðru skólastarfi með jafnöldrum sínum. Móttökudeildir eiga því ekki að einangra börn sem tala ekki íslensku eins og sérstakir móttöku skólar gera, heldur efla og flýta fyrir raunverulegu þáttöku þeirra í skólastarfi, þannig að þau geti tekið virkan þátt í samfélaginu til framtíðar. Tillaga Framsóknar gerir ráð fyrir að móttökudeildir verði innleiddar í skrefum í grunnskóla Reykjavíkurborgar, þannig að næsta ári verði 15 móttökudeildir komnar upp þar sem þörfin hvað mest. En þörfin fyrir móttökudeildum ólík eftir skólum og tekur umfang þeirra samkvæmt tillögunni mið af því. Þá gert ráð fyrir að starfsfólk geti fært sig á milli móttökudeilda innan skólahverfa til að mæta þörfum skólana hverju sinni.
Áætlaður kostnaður við 15 móttökudeildir á næsta ári eru 210 milljónir. Og af því að hér var spurt áðan hvernig fundarsköp virka vegna fjárhagsáætlunar, þá mér ljúft og skylt að benda á að áætlun næsta ár eins og eins konar biblía fyrir næsta ár og það áætlanir eða aðgerðir sem við ætlum að ráðast í á næsta ári. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að samþykkja þessa tillögu ef að áætlun að koma upp móttökudeildum sem kosta 210 milljónir þegar við erum að samþykkja þessa fjárhagsáætlun sem á að gilda fyrir næsta ár. Forseti, okkar hlutverk að tryggja öllum börnum góð tækifæri til að þroska hæfileika sína og færni og leið skapa jákvæð náms- og vinnuskilyrði fyrir nemendur og kennara. Lengi býr að fyrstu gerð og þar verða áherslur okkar að liggja. Og þá vil ég beina sjónum mínum að tillögu Framsóknar sem snýr að íslenskukennslu fyrir foreldra af erlendum uppruna sem tala ekki íslensku. Margir foreldrar af erlendum uppruna telja að takmörkuð íslenskukunnátta sé hindrun í þátttöku þeirra í skólastarfi barna sinna. Því leggur Framsókn einnig til að foreldrum sem tala ekki íslensku verði boðin gjaldfrjáls íslenskukennsla með sérstakri áherslu og orðaforða sem tengir skóla og námsumhverfi barna þeirra. Slík námskeið í boði til að mynda í Frakklandi þar sem að foreldrar geta lært frönsku gjaldfrjálst og þannig stutt við inngildingu foreldra inn í franskt samfélag. Þar reyndar ekki boðið upp á neina túlkun, heldur frekar fjárfest í frönskukennslu foreldra. Við erum þó ekki að leggja til að hætta alfarið túlkun vegna þess að hún mikilvæg sérstaklega fyrst sinn. Lagt til að það verði boðið upp á námskeið fyrir hópa foreldra í hverjum skóla eða skólahverfi eftir því sem við ár og boðið verði upp á 1 námskeið á haustönn og 1 á vorönn í 6 skipti hverja önn. Samtals standi foreldrum þá til boða 12 vikna grunnnámskeið í íslensku og áætlaður kostnaður vegna þessa nemur 40 milljónum króna árið 2026. Markmið tillögunnar að auðvelda foreldrum af erlendum uppruna að læra íslensku og minnka þörfina á túlkaþjónustu til lengri tíma. Þannig fjárfest í íslenskunámi í stað langtíma túlkaþjónustu. Íslenskunámskeið fyrir foreldra sem tala ekki íslensku styðja við öflugt skólastarf, stuðla að betra samstarfi heimila og skóla og styrkja stöðu foreldra í samfélaginu. Aukin tungumálafærni foreldra stuðlar að inngildingu fjölskyldunar inn í íslenskt samfélag, eykur sjálfstæði foreldra og gerur þeim kleift að taka virkan þátt í lífi barna sinna og samfélagsins. Það hlýtur að vera kappsmál okkar allra að bæði foreldrar og börn nái betur tökum á íslensku til að auðvelda inngildingu þeirra inn í samfélagið. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vona að þessar tillögur nái fram að ganga. Forseti, það ánægjulegt að sjá tillögu betri nýtingu á tíma og fjármunum Reykjavíkurborgar fyrir fundunum í dag, sem byggir á þeim tillögu sem óskað var eftir frá almenningi. Samráðinu sem þær byggja á lauk í apríl síðastliðinn. Ég var farin að óttast að þær hefðu gleymst í skúffu, sérstaklega eftir yfirlýsingar borgarfulltrúa meirihlutans að borgin væri hætt allri hagræðingu. Með leyfi forseta vil ég vísa í orð oddvita VG, tilvitnun hefst, til hvers að hagræða ef það þarf ekki, tilvitnun lýkur. Þetta var sagt þrátt fyrir að skuldir borgarinnar eru háar. Fyrir liggja ýmsar góðar tillögur, alls skiluðu 265 einstaklingar inn tillögum. Sjálf skilaði ég inn yfir 20 tillögum, til að mynda tillögum sem að borgarfulltrúar hafa minnst hér á í dag, eins og tillaga magninnkaup fyrir starfsstæði, til að lækka innkaupakostnað eins og Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi komin á áðan og tillögum húsverða umsjónaraðila sem sjá minni háttar viðhald í skólabyggingum eins og að skipta ljósaperur í stað þess að borga verktaka fyrir slíkt smáverk með tilheyrandi kostnaði eins og Helga Þorvaldsdóttir borgarfulltrúi komin á áðan. Það gott að þær eru sammála mér.
Ég lagði jafnframt til að við myndum hugsa kerfi til langstíma með áherslu á forvarnir, þannig verði fjármagn aukið í forvarnir, lýðheilsu og fyrstastigs þjónustu við börn til að fyrirbyggja þörfina á þyngri og dýrari þjónustu til lengri tíma. Einnig lagði ég til að eftirlit yrði aukið með viðhaldi borgarinnar, ráðist yrði í óháða greiningu á rekstri fagsviða og málaflokka, innkaupin myndu byrja í geymslunum með það að markmið að nýta betur það sem til spara í innkaupum og fækka geymslum borgarinnar. Endurnýtingu og efni í leik- og grunnskólum með miðlægum gagnagrunni til að spara starfsfólk þegar kemur að námsgagnagerð. Setja aukinn kraft í innleiðingu velferðartækni til að auka þjónustu við íbúa og svo má áfram telja. Tækin eru mörg til að fara betur með tíma og fjármuni borgarinnar. Ég vona að vel verði farið yfir þær tillögur sem skilað var inn. Það hagur okkar allra að borgin sé vel rekin. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi, Sara Björg Sigurðardóttir, óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að þakka borgarfulltrúanum Magneu Gná Jóhannsdóttir fyrir sína framsögu. En mig langar að spyrja þessa stefnubreytingu sem að ég einhvern veginn skynja hjá Framsóknarflokknum. Mér finnst dálítið eins og þetta með laufin í vindunum, bara blakta eftir í hvað átt vindunum fer. Vegna þess Framsóknarflokkurinn var með borgarstjórastólinn og formennsku í skóla- og frístundaráði. Hvers vegna komu þeir ekki tillögunum í gegn með þau voru bæði með stól borgarstjóra og þegar skóla- og frístundaráð var undir þeirra formennsku? Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt ansvar. Ég reyndar áttaði mig ekki alveg hvað var átt við, en ég geri ráð fyrir að það sé að vera að meina tillögu móttökudeildir, en ég veit ekki betur en það hefði verið ákveðin andstaða við þeim tillögum í upphafi kjörtímabils og núna fyrr á þessu ári var Sjálfstæðisflokkurinn með sambærilega tillögu sem var felld ef ég man rétt eða vísaði eitthvað áfram í kerfinu, ekki samþykkt. Borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið að svara andsvari, svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Sara Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú var það í tíð Framsóknarflokksins sem að réði lögum og lofum í innviðaráðuneytinu þegar svo ákvörðun var tekin að úthýsa Reykjavíkurborg í gegnum jöfnunarsjóð frá grunnskólaframlagi og framlagi með börnum og erlendum uppruna. Og á þeim tíma sem liðið hefur, síðan 2019, hefur borgin orðið af tæpum 6 milljörðum á ári. Þannig að við getum séð það í hend okkar hversu miklu fjármuni hafa farið út og bara borgin hefur aldrei fengið. Hún er eitt sveitarfélag sem ekki hefur fengið jöfnunarsjóðsstyrkinn, eina sveitarfélagið. Og þess vegna vekur mér, þetta er bara gott og vel hvað að Framsóknarflokkurinn hefur tekið þennan snúning í þágu barna af erlendum uppruna í borginni þegar helmingur barna af erlendum uppruna býr í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir svarað andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég held að það sé nú ekki beint neitt viðsnúning að ræða, en við sjáum það að fjölgun barna af erlendum uppruna hefur verið mikil síðustu ár og auðvitað ýtir það undir þann skilnings á kerfinu sem að við kannski fáum í gegnum það og ákall frá kennurum að við stígum fastar inn í þennan málaflokk og mætum þessum börnum. En að því þú varst að vísa til ríkisins, þá það þannig að innviðaráðherra sem er jafnframt formaður Framsóknarflokksins eða fyrrum innviðaráðherra, hann tryggði það að kæmi peningar í ísatkennslu. Þannig að það ekki þannig að Framsókn hafi sérstaklega unnið gegn þessum hóp og ég held að það hafi aldrei verið. Og við höfum alltaf frekar lagt áherslu á það að allir læri íslensku og við séum að mæta börnum og erlendum uppruna og ég held að
ef þú þekkir okkar starf í borginni þá veistu það hvað okkar hjarta liggur og hvað mitt hjarta liggur í þessum málum. Þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þetta gleðistund hérna í kvöld því að ef að svo fer sem horfir að þá þetta síðasta fjárhagsáætlun vinstri meirihlutans í Reykjavík í vonandi sem lengstan tíma. Hérna fyrir í dag var birt skoðanakönnun þar sem að meirihlutinn með 9 borgarfulltrúa og sem vonandi góð vísbending til þess hvað borgarbúar hugsa núverandi meirihluta og þær aðgerðir og áætlanir sem að hann teflir fram fyrir borgarbúa. Við sjálfstæðismenn með ýmsar tillögur sem að oddviti okkar fór yfir í upphafi fundar og mér langar til þess að tæpa á nokkrum þeirra vegna þess að við og ítreka stuðning við þær hugmyndir. Og nefna kannski þá í þeim málaflokkum sem að sá sem að hér stendur kemur að í nefndum borgarinnar. Má það kannski fyrst nefna tillögur sem að við höfum lagt fram áður það að mannréttindaskrifstofa verði lögð niður og verkefni hennar flutt til velferðarráðs og þau verkefni eins og þau sem að snúa að þjónustu við innflytjendur, aðgerð gegn heimilisofbeldi og bjarkarhlíð verði farið undir velferðarsvið og ráðið og verkefni þess verði færið undir velferðarráð. Áætla má að sú breyting geti haft í för með sér hagræðingu upp á 150 milljónir. Þá leggjum við einnig til, eins og margir aðrir hafa lagt hérna til og lögðu til í fyrra, meðal annars Flokkur fólksins og Vinstri græn, að stafrænt ráð verði lagt niður og verkefni þess færð eins og Vinstri græn lögðu til, færð undir borgarráð og ég vona það að fulltrúi Vinstri grænna hafi ekki skipt skoðun á þessu eina ári og ekki heldur fulltrúar Flokks fólksins það að stafrænt ráð ætti betur heima undir öðrum verkefnum borgarinnar. Það ekki stórar fjárhæðir sem sparast þar, 3 milljónir, en engu að síður skiptir það máli að við horfum í hverja krónu, skiptir það máli að við tökum þau verkefni alvarlega og eins og ágætur fulltrúi Framsóknarflokksins Magnea Gná talaði hérna fyrr á undan mér að þetta skiptir máli hvernig að við förum vel með fé til þess að standa undir þeim verkefnum og þeirri velferð sem að borgarbúar kalla eftir. Ég verð samt að segja og það sem að mér finnst vera
áhugavert á þessum 3 árum sem að ég hef setið í borgarstjórn. Og við sáum það líka á síðustu fjárhagsáætlun síðasta kjörtímabils. Að þeim hættir til að vera svolítið skakkar. Og sérstaklega sú fjárhagsáætlun sem var lögð fram í lok síðasta kjörtímabils sem að skeikaði, ef ég man rétt, á A-hluta einum 13 milljörðum á því hvað kom upp úr ársreikningi fyrir það ár og þeirri fjárhagsáætlun sem lögð var fram. Það má vera að þar hafi farið einhverjar kosningafreistingar fram. Það má vera að vinstri meirihlutinn undir stjórn Samfylkingarinnar, eins og sá meirihluti sem er hérna núna, hafi freistast til þess að mála einhverja rósrauða mynd. Miðað við hvað við höfum séð á undanförnum árum, þá hefur nú skeikað ansi miklu. Við sáum það í árslutauppgjörinu frá miðju ári að það er strax komin nokkur skekkja, þó ekki sé hún eins stór eins og hefur oftar verið áður. En þessar skekkjur eru vandamál og benda til þess að þeir sem að fara með völdin hérna í borginni og hafa gert nánast óslitið í 30 ár, að valdþreytan sé orðin slík og kæruleysið sé orðið slíkt að þeim finnst allt í lagi að tefla fram áætlunum sem að mála einhverjar myndir sem að eiga sér síðan ekki stoð í raunveruleikanum. Við leggjum líka til að bílastæðahús í eigu Reykjavíkurborgar verði selt. Á þessu kjörtímabili höfum við selt bílastæði í eigu Reykjavíkurborgar í kjallara Hörpu og það er fullt tilefni til þess að halda áfram slíkri vegferð og að selja bílastæðahúsin og koma þeim í vinnu fyrir borgarbúa þannig að þau sem eru alltaf full komist betri hreyfing á þau bílastæðahús og þau sem eru með lélega nýtingu fái betri umhirðu og umsýslu. Við leggjum líka til að farið verði í rekstrarútboð á sorphirðu og þau okkar sem að voru á aðalfundi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu fyrir nokkrum dögum síðan sáum það svart á hvítu hve skrítið fyrirkomulag það er og óhentugt það fyrirkomulag er sem að við höfum með á okkar sorphirðu og í raun og veru lítill hvati og andstæður hvati til þess að gera vel. Þetta eru bara örfáar tillögur af þeim 23 tillögum sem að við höfum lagt til hérna í dag sem að snúa því að bæta rekstur borgarinnar. Því eins og oddviti okkar kom inn á hérna í byrjun dagsins, við eigum við útgjaldavanda að stríða, ekki tekjuvanda. Við erum að eyða of miklu og við þurfum að skera niður. Við höfum rætt hérna veikindahlutfall hérna í þessum sal líka, sem er eitthvað sem við þurfum að taka á. En það að launahlutfallið af útgjöldum borgarinnar sé komið nú er ég að rifja upp töluna eitthvað staðar í kringum 60%, ef ekki hærra, að
það ekki sjálfbært fyrir sveitarfélagi eins og Reykjavík að launahlutfallið skipti eða sé svona stórt hlutfall af útgjöldum. Við þekkjum það og sá sem hér hefur staðið í rekstri það ekki sjálfbært að launahlutfall sé of mikill hluti af útgjöldum, of svona hár hluti af útgjöldum. Við sjáum það líka, vegna þess að ég var að nefna sorphirðuna, að kostnaður við sorphirðu aukast milli ára og sem ætti að vera ennþá meiri hvatning fyrir okkur að bjóða út þá starfsemi og tryggja það að við nýtum fjármagnið betur heldur en við erum að gera núna. Það hlýtur að vera verkefni okkar sem erum hérna í þessum sal að vilja reka borgina með sem bestum hætti. Ekki endilega á grundvelli hugmyndafræði, heldur á grundvelli þess að við séum að fá sem mest fyrir þann pening sem að borgarbúar láta okkur í té. Að við fáum bestu þjónustuna, að við getum rekið bestu skólana og að þau verkefni sem að við höfum tekið að okkur hérna séu vel gerð og vel útfærð. Þess vegna Sjálfstæðisflokkurinn með þær tillögur sem að við erum með og þær niðurskurðartillögur sem við erum með vegna þess að eftir 30 ára valdatíð Samfylkingarinnar og þeirra flokka sem að Samfylkingin varð til úr komin tími til þess og snúa af þeirri braut sem að Samfylkingin hefur mótað okkur. Borgarbúar augljóslega eru þeirra skoðunar í dag og vonandi verða þeir áfram þeirra skoðunar 16. maí næstkomandi, þannig að við getum hvatt fjárhagsáætlanir, brogaðar fjárhagsáætlanir, vinstri meirihlutans fyrir fullt og allt. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskop óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, borgarfulltrúinn Friðjónsson talaði að flytja starfsemi mannréttindaskrifstofu undir velferðarsvið. Hann situr sjálfur í ráðinu. Tökum bara málefni fatlaðs fólks og eldri borgara, 50% þeirra málefni, umræðu efni tilheyra skipulagsmálum. En færum það undir velferðarsvið. Aftur fjölmenningarmálefni, borgarfulltrúinn satt sjálfur í stýrihópnum sem lagði hér fram fyrir 2 vikum síðan fjölmenningarstefnu sem snýst einmitt það að málefni innflytjenda snúast húsnæði, samgöngur, starfsfólk, lýðræðisþátttöku, en nei, hann flytur hér tillögu sem segir málefni útlendinga eru bara velferðarmál. Virkilega til af mikils mælt að Sjálfstæðisflokkurinn gæti verið sammála sjálfum sér í heila 2 vikur? Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskop lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Tillaga okkar gengur ekki, forseti.
Tillaga okkar gengur ekki út á það að þessi verkefni verði aflögð og heldur að þau verði færð og fengin faglegu grunnur inn í velferðarsviði. Það breytir því ekki að það verður áfram hægt að sú lögbundna starfsemi sem að við höfum til dæmis varðandi öldrunarmál og málefni aðgengismál fatlaðra munu halda áfram að vera rædd og vera unnin þó að margt aðeins séu skipulagsmál og skipulagsmálin voru ekkert minna rædd í þeim málaflokki þegar að þetta voru sérnefndir. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson svarað ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sabine Leskopf. Forseti, ef það upptaka af fyrir ansvarum minni þá maður endur spila hana borgarfulltrúinn Friðjónsson svaraði því eiginlega ekki. Ég var ekki að segja að hann lagði hefðilega til að þessu verkefni verið lögð af heldur einmitt að gagnrýna það að það fæst það sem við vorum einmitt að samþykkja að fylgja eftir að allir þessi málaflokka tilheyra öllum sviðum og hann leggur núna til að þau færast undir velferð. Hann ekki sammála sjálfum sér í því sem hann lagði hér til með okkur fyrir 2 vikum síðan. Þá borgarfulltrúinn Sabine Leskopf lokið að svara ansvar, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að borgarfulltrúinn viti fullvel að við erum að leggja til að verkefni verði unnin áfram og þau verða unnin áfram þvert á borgarkerfið þó að þau heyri undir velferðarsvið. Skárra verða nú. Það ekki því til fyrirstöðu að það haldi áfram að það verði hægt að halda áfram að vinna þau með sama hætti, eða með þeim hætti. Sparnaðurinn kemur fyrst og fremst af því að minnka yfirstjórn á þessum málaflokki mannréttindaskrifstofunnar og færa hana undir velferðarsvið. Þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta á mælendaskrá Sandra Líf og Kares, borgarfulltrúinn Sandra Líf og Kares. Forseti, ágæti borgarstjórn. Ég held að setan hér inn í sal sýni hversu kannski óskilvirk þessi umræða og lítið dýnamísk. Mér þætti betra ef það væri minna glærusjó og kannski fari meira í áherslur og meira í pólitík því þetta fjárhagsáætlun bara mjög pólitísk. Við erum öll, svona held ég að við staðum ágætlega, kemum ágætlega út í PISA-könnunum, alla þeir sem sitja hérna inni og geta lesið bara fjárhagsáætlunina. Og nú höfum við setið hérna í næstu því heilt kjörtímabil. Þannig að við ættum nú, það var nú lágmarkskrafa til kjörina fulltrúa að fólk væri búið að setja sig tiltölulega vel inn í málin á þessum tíma. Þannig að mér finnst vantar svolítið kjöt á beinin í þessari umræðu og vant einhverja dýpt því að þetta eini vettvangurinn þar sem allir kjörnir fulltrúar geta spurt út í fjárhagsáætlun, spurt formenn ráðana og spurt út í stefnu og hvað að gerast í fjárhag inn á sviðunum og þar sem að formenn ráða sitja.
Þannig að þetta hugmynd fyrir næsta kjörtímabil að reyna að minnka þessa langlóku á þessu fundi og hafa hana kannski aðeins, meira dýnamíska og aðeins meira pólitíska. Því að auðvitað úthlutun fjármuna og úthlutun skattfés bara töluvert pólitík og hvernig við forgangsröðum þessum fjármunum. Því þeir eru ekki endalaus uppspretta. Og við höfum svo sem, ég hef kallað bara mjög eftir því inn í þeim ráðum sem ég hef setið að maður fái aðeins meiri innsýn inn í áætlunargerðina og hvernig hlutunum forgangsraðað og að það sé teknar pólitískar ákvarðanir það hvernig á að forgangsraða fjármunum. Og þessi umræða hefur verið mikil og alveg, ég ætla að hrósa maður að hrósa líka fyrir það sem vel gert. Ég ætla að hrósa velferðarráði. Á síðustu 2 árum að þá höfum við farið og fengið meiri upplýsingar og farið eins meiri á dýptina við undirbúning fjárhagsáætlunar. En hins vegar hefur kannski vantað upp á það hvernig að það séu lagðar fram tillögur og það sé tekin aftur pólitísk ákvörðun það hvernig við forgangsröðum verkefnunum. Því að það eru mjög mörg verkefni eins og til dæmis inn á velferðinni og ég held nú reyndar inn á flestum sviðum. Það sem verið að veita umframþjónustu, þjónustu sem ekki lögbundin. Og aftur, það pólitísk ákvörðun. Þannig að það eru kannski svona nokkri hlutir varðandi fjárhagsáætlunina sem að mér finnst vanta eins meira umræðu og kannski þetta eini líka vettvangur það sem maður getur spurt af því að andsvörin eru svo fá að varðandi stafræna ráðið og umbreytinguna sem búið að vera í gangi og ég persónlega ekki öllu leyti mótfallin þessari fjárfestingu því þetta fjárfesting en hins vegar hefur vantað upp á að sýna fram á hver ábatinn. Það verður aðeins lagast núna á þessu ári að það hefur verið lagður fram samantekt á því hver ábatinn og það bara mjög gott en hefði mátt koma fyrr því að auðvitað getur ábati verið margs konar, hann getur verið fjárhagslegur, hann getur verið í þjónustunni, hann getur verið í bara alls konar hlutum en þetta kannski kemur líka inn á það sem ég var að spyrja formann borgarráðs með það hver raunveruleg markmiðin. Og ef maður ekki með markmið þá veit maður kannski ekki endilega hvert maður að keyra. Það sem vantar líka finnst mér inn í fjárhagsáætlun og við höfum nú rætt þetta töluvert inn í stafræna ráðinu það að af því að stafræna ráðið og þónið sett upp í skipulaginu eins og það að þá vinnur það sjálfstætt fyrir verkefni sem að hafa oft fjárhagslegan ábata fyrir hin sviðin. En hins vegar sjáum við hvergi inn á sviðunum, ekki í fjárhagsáætlun eða neins staðar, allavega ég reyndi nú að fór í gegnum eins mikið ég gat í þessar reikninga, að ég get ekki séð hvar þessi ábati skila sér inn í reikningum. Bara af því að við erum ofta að keyra bara flott verkefni. Það nú ekkert langt síðan að það var verið að keyra verkefni með stafræna sorphirðu sem átti að skila x krónum á ári í sparnað, bara minni ekstur og svo framvegis, en ég sé það ekki á móti, ég sé hvergi inn í reikningnum hvar þessi fjárfesting skila sem hún á að gera. Og það mikið rætt það og aftur hefur komið fram í dag að það sé verið að hagræða vinna að því að gera hlutina betri en það endurspeglast ekki í fjárhagsáætluninni. Allavega ég sé það ekki, þannig að mér finnst að það vera bara ábyrgt og gagnsætt að ég geti, að það sé líka aðhald á sviðin. Að þau leggja inn beiðni það að það sé unnið eitthvað ákveðið verkefni, það gert ábatamat en svo sér maður það ekki inn á sviðinu sjálfu. Það eru mörg flott verkefni þar sem verið að tala að ábætin sé
náttúrulega margs konar, en meðal annars fækkun í stöðugildum. En ég sé það hvergi. Ég sé það ekki inn á sviðinu sjálfu að það sé verið að nýta þennan ábata raunverulega. Þannig að fjárfestingin ekki að skila sér nægilega vel. Allavega, maður getur ekki séð það. Varðandi velferðina aftur, þar sem að andsvörin var svo stutt, að þar kemur kannski aftur að því að það pólitísk ákvörðun, hvernig maður ráðstafar fjármunum og hvað það sem við forgangsröðum í fjárfestingu. Og aftur vil ég tala barnaverndina og Mánabergið og vistheimilið sem búið að vera, það var enda fagnaðarefni að tillögu, það var bara þverpólitísk samstaða það að finna tímabundið húsnæði fyrir Mánabergið meðan væri verið að byggja nýtt Mánaberg sem búið að vera á fjárfestingaáætlun on off svona í allt og mörg ár. Það eru 3 ár síðan og eins og ég kom inn á hann, allt of langur tími sem að fór í það og í raun og veru tafirnar sem að hafa náttúrulega kostað mikla peninga var í raun og veru bara innanhústöf. Að það var bara að tölvan sagði nei á næstu hæð. Þannig að ég bara hlakka til að heyra svar frá formanni ráðsins með það af hverju bygging á nýju Mánabergi var tekin út af fjárfestingu og aftur spyr ég með stöðugildin, þetta 3,5 stöðugildi sem búið að bæta við í viðauka núna síðan 2020 og algjörlega ljóst að það vantar sko, þetta ekki eitthvað tímabundið, þetta var sett inn í kringum COVID en barnaverndin ein af þeim einingum sem með mjög flotta málavog. Þannig að það mjög auðvelt að mæla álag, málafjölda á starfsmenn. Það eru gögn á bakvið hversu marga starfsmenn þarf. Þannig að það mjög auðvelt að lesa, þannig ég skil ekki af hverju þetta bara sett inn alltaf tímabundið ár eftir ár í staðinn fyrir að setja þetta bara fast inn. Og af því að aftur forgangsröðun og ákvörðun og þetta náttúrulega bara mjög mikilvæg grunnþjónusta, lögbundin. Þannig að, já, og svo aftur varðandi áætlun varðandi vistgreiðslurnar, þar sem að borgin hefur náttúrulega verið að greiða mörg þúsund milljónir í kostnað sem að í raun og veru ríkið hefði átt að bera. En við höfum ekki farið fram, borgin hefur ekki farið fram á það að fá þær greiðslur frá ríkinu. Og ég veit að það útskýring að ríkið ætlir sér að taka það yfir, það engin samningur í höfn, það ekki búið að skrifa undir neitt, það liggja ekki að ég best veit, neinar þannig fastar tölur fyrir. Þetta verður væntanlega eins og með marga potta, það verður einn pottur fyrir allt landið, en auðvitað vitum við það að Reykjavík ber hitann og þungan af þessum málum. Það langflest mál sem unnin í Reykjavík. Þannig að það ekki komið tryggt fjármagn fyrir því. Þannig að það áætlun upp á 1,6 frá því í raunin rúmlega 3 milljarðar. Þetta rosalega mikill munur. Þannig að mér þætti allavega eðlilegt að það væri einhver staður í tölum sýnt að það væri gert ráð fyrir því af því að ég held að liggja alveg ljóst fyrir að við fáum ekki þennan pening og í raun og veru, ég hef svo sem sagt það áður að þá ættum við að fá hann pening sem við erum búin að greiða tilbaka og ættum að fara fram á það en höfum einhvern veginn höfum dregið lappirnar með það. Þannig að aftur forgangsröðun vistheimili finnst mér vera fjárfesting og eitthvað sem ætti að ganga framar heldur en að fjárfesta í ólögbundnum verkefnum eins og til dæmis að ef ég man rétt að formaður velferðarsjóðs kom inn og það auka setja 2 milljarða í að byggja upp frekari úrræði, húsnæðisúrræði fyrir heimilislausa. Ekki það að ég sé mótfallið því en aftur þetta pólitísk ákvörðun. Því að aftur við eigum ekki endalausa peninga og hvað ætlum við að gera við?
Þannig, og við getum ekki gert allt. Þannig að og ég skil líka ekki hvernig hægt að setja svona, þú veist, þá ekki hægt að setja 1,5 heimilislaus og 500 vistheimili fyrir barna sem að sinni grunnþjónustu lögbundinni fyrir okkur. Þannig að það væri bara áhugavert að svar frá formanni velferðarráðs og einnig varðandi stafrænu vegferðina og ábatan og hvar við sjáum hann í reikningnum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem óskað eftir að veita andsvar. Forseti, já, kannski bara þakka borgarfulltrúanum Söndru Hlíf og Kares fyrir bara ágætis spurningar og góða ræðu og bara þakka henni fyrir almennt séu gott samstarf þegar hún hefur verið að koma inn í stafrænaráðið. En sko við fáum núna eins og borgarfulltrúinn fór yfir ábatamat þegar við erum að fara yfir verkefni úr verkefnahópnum og þar höfum við ákveðnar forsendur. Við höfum svolítið verið að velta fyrir okkur hvort sé rétt að miða við sko vinnustundir sem að sparast eða að reyna að umreikna það í krónur og svo auðvitað það ekki alltaf þannig að þetta skýrir sér svo beinlínis í peningum, stundum kannski bara hefur starfsfólki þá meiri tíma til að vinna upp önnur verkefni sem hefðu safnast upp eða það verður óþarfi að bæta við starfsfólki sem annars hefðu þetta ráða eða eitthvað svoleiðis. En gallinn að þjónustu- og nýsköpunarsvið hefur í sjálfu sér engin tól til þess að fylgja þessu eftir þegar þetta er komið í gegnum fjárfestingunni hjá okkur. Við getum ekki skikkað svið og skrifstofu til þess að framkvæma eftir úttektir og reikna út hversu vel þetta skilaði sér eða eitthvað þannig. Og við viljum reyna að skoða þetta betur. Ég veit að innkaup og framkvæmdaráð hefur skoðað þetta og við viljum reyna að fá þetta fram. Það má alveg ímynda sér að svið og skrifstofur sé að nota svigrúmið sem þetta myndar en til að komast yfir önnur verkefni sem eru falin á fullar fjármögnunar eða til þess að takast við hagræðingarkröfu eða eitthvað svoleiðis. En þau hafa fjármagn fyrir ákveðnum verkefnum og þegar það eru verkefni sem eru leyst með stafrænum tólum þá situr hagræðið af betri framkvæmd í raun eftir hjá þeim en við viljum skoða þetta betur. Þetta er bara fyrir flóki úrlausnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares. Forseti, kæra borgarstjórn, bara þakka fyrir andsvarið og bara fagna því að borgarfulltrúinn er opinn fyrir því að koma þessu í betra horf og vænti þess að það sé pólitísku vilji þá fyrir því að mögulega koma þá fram með tillögur eða samþykkja tillögur sem setja það í fast form að hvar ábyrgðin liggur, hjá hverjum hún liggur að sko fylgja þess eftir af því að eins og borgarfulltrúinn kemur inn á að þá hefur þóni í raun og veru ekkert það er ekki þeirra valdsviði að banka og segja, heyrðu, nú unnum við þetta verkefni, ábatinn þessi, hvernig gengur, hefur þetta skilað sér og svo framvegis. Þannig að ég vona að það sé eitthvað sem að hægt verði að vinna áfram og slíkar tillögur þá samþykktar. Þá hefur borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares lokið við að svara andsvari og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já, mér var að berast það til eyrna að í vinnunni stafrænu stefnuna er verið að huga eitthvað aðeins að þessu og þau eru víst í samtali líka við fjármála- og áhættustýringarsvið hvernig væri þetta að finna út úr þessu. En svo mér líka bent á sem að er bara virkilega góð ábending að hluti af því að reyna að draga fram þessa hagræðingu var innleiðing rekstrarlíkansins fyrir stafrænumbreytinguna og hluti af því hvernig hún var útfærð var að við vissum að það væri hagræðing sem hefði ekki beinlínis skilað sér neitt, þannig að hún var í sjálfu, þannig var rekstrakostnaðurinn á þeim verkefni sem höfðu verið unnin í gegnum fjárfestingu yfir nokkur ára, 2-3 ára tímabil var færð yfir á sviðin þar sem verkefni voru í notkun og það í rauninni dró fram 1,5 milljarð í hagræðingu og hinum að þessum sviðum sem var svona talið að væri sennilega rétt nálgun á hvað stafræna umbreytingin fyrir þau ætti að skila sér í en þetta er auðvitað svona pínu hvað segjum við harkaleg kreisting á einhverju sem er reiknuð stærð en samt svona ákveðin tilraun til að ná þessu fram. Sinni og svarar þá
Já, og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares spurði út í fjárfestingu vegna Mánabergs. Það ekki áætlað að við förum í uppbyggingu á nýju Mánabergi árinu 2026. Það auðvitað framtíðarmarkmiðið að byggja nýtt húsnæði en starfsemin að fara í Efstalandið í húsnæði þar og það tryggt. Það gert ráð fyrir að það opni þá fljótlega á næsta ári, á nýju ári og samningur það húsnæði gildir í 5 ár eða til desember 2030 og getum síðan sagt honum upp fyrr ef það eitthvað sem við viljum gera. En varðandi framtíðarstaðsetningu að þá það ennþá á teikniborðinu, það að segja varðandi framtíðarhúsnæði Mánabergs, en framtíðarsýnin auðvitað byggt verði nýtt Mánaberg en þangað til verður það í Efstalandi og verkefni framtíðarhúsnæði ekki komið eins langt á veg og við myndum vilja. Ég vona að ég sé að ná að svara spurningunni eins og borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares spurði. Ég vona að ég sé að ná að svara þessu. Svo spurði borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares af hverju var ekki sett inn í áætlun með stöðugildi barnaverndar, af hverju alltaf viðauki. Ég bara hjartanlega sammála því að það að gera ráð fyrir þessu í ramma. Við vitum að það þörf á þessu. Velferðarsvið hefur tekið fyrir þessu stöðugildum núna af liðnum ófyrirséð í velferðarsviði. Og vistgreiðslur, þá var þetta spurt út í af hverju var ekki áætlað fyrir þeim og ríkið að taka yfir og þess vegna ekki áætlun þar sem þau munu taka yfir. Við vitum vonandi eftir það bil 2 vikur hver endurgreiðslan verður vegna ársins 2025 og ríkið búið að boða að þau munu verið í sambandi vegna greiðslna vegna þjónustu barna með fjölþættan vanda. En auðvitað þetta kom allt of seint frá ríkinu og setur okkur í óþægilega stöðu. En sem sagt vistgreiðslur þær kostu rúma 3 milljarða árið 2024 en við áætlum fyrir helmingi. Það einmitt verið að gera ráð fyrir þessu fjárframlagi frá ríkinu þannig í staðinn fyrir þessi málaflokkur kosta okkur 3 milljarða að gert ráð fyrir minni kostnaði áætlað að sé 1,6 milljarðir og við munum ennþá greiða vistgreiðslur en ekki fyrir vistum barna með fjölþættan vanda. Þjónustu þátturinn vistgreiðslur, hann sýnir kostnað vegna vistgreiðslna til fósturforeldra og líka til úrræða eins og Klettabæjar vegna vistunar barna. Og þannig að við með áætlun upp á 1,6 milljarð fyrir vistgreiðslum og með áætlun það nægi þá árinu 2026 þar sem að ríkið tekur yfir þjónustu við börn með fjölþættan vanda. Þannig að bara til að endursegja þetta að þá munum við ennþá greiða vistgreiðslur en ekki fyrir vistun barna með fjölþættan vanda og árið 2026 endurspeglar þá ekki tekið frá ríkinu. Nei, ég meina endurspeglar ekki þar sem að ríkið að fara að yfirtaka. Byggt á grunni þessa samkomulags þjónustu við börn með fjölþættan vanda og við þetta bara bíðum óþreyjufull eftir niðurstöðu. Og eins og ég segi, þetta að koma allt of seint frá ríkinu. Já, og svo vildi ég nefna með NPA samningana þar sem kom fram í ræðu sem að Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, var með hér. Þar sem að það var fjallað það að í fyrri áætlun hafi verið gert ráð fyrir fjölgun NPA samninga 14. Mér rétt að rifja upp fjölgun NPA samninga. Þegar það var ákveðið að fjölga 14 þá var þetta ákveðið árinu 2023 þar sem tillaga fjölgunna var lögð fram 17. október 2023 og það var undir forystu Heiðbjörgar Hilmisdóttur þá formann velferðarráðs og það var þáverandi borgarstjóri Daði B. Eggertsson sem að kvittaði undir þá tillögu. Þannig að þetta var ekki í síðustu áætlun heldur þar á undan og auðvitað erum við bara að gera ráð fyrir því að fjölga samningum, það gert ráð fyrir 2 en eins og hefur komið fram að þá verður að leita leiða til að fjölga enn frekar að mínum mati og það verkefnið framundan. Þannig að já, þetta var með Mánabergið, þetta var með vistgreiðslur
stöðugildi barnaverndar, NPA og ég vona að ég hafi náð að svara skýrt og skilmerkilega það sem var spurt út í. Borgarfulltrúinn auðvitað Sandra Hlíf Karis hefur áhyggjur af því að þessar greiðslur muni ekki berast, en þangað til annað kemur í ljós þá auðvitað bara treystir maður því að samkomulag gildi, en þetta er auðvitað ekki þægileg staða að það sé ekki alveg koma á hreint hvernig þetta nákvæmlega verði. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Sandra Hlíf Karis óskað eftir að veita andsvör og vill forseti benda borgarfulltrúa á að hann búið með sín andsvör en getur óskað eftir að komast í ræðu. Má maður ekki mæta 3 fyrir andsvöru undir sama dagskrárlið? 2 svar. Frummælandi 3 svar. Forseti vill benda á að borgarfulltrúinn getur óskað eftir að komast í ræðu. Já, ég ger það þá. Skráð. Einnig hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir óskað eftir því að veita andsvar. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Í ræðinu var talað fjölgun NPA samninga og sagt að það veri ekki rétt að þeir hafi bæst við 14 á síðasta ári. Það er vissulega rétt að þeir komi í lok árs 2023 en náttúrulega tóku gildi 2024 þegar Framsókn var vissulega í meirihluta og svo bættust við 3 aukalega árið 2024 fyrir þetta ár. Þannig að við erum að tala 17 nýja samninga á 2 árum en þessi meirihluta er alltaf fjölgum 2 á næsta ári sem er mjög lítið og langur vegur frá 2 í 17. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svarað þá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir andsvari. Forseti borgarstjórn, eins og ég nefndi í minni ræðu, þá er verkefnið þetta framundan að fjölga enn frekar og sem ég mun leggja mikla áherslu á og svo ég bara rifja upp svo við séum allar staðreyndir á hreinu 17. október 2023 og þá er sem sagt lagt til að borgarráð samþykkja afgreiðslu velferðaráðs frá 4. október fjölgun NPA samninga 14, með leyfi forseta, frá og með 1. nóvember 2023 og það var fjallað kostnað Reykjavíkurborgar árinu 23 vegna fjölgunar og svo fjallað kostnað árinu 24 vegna fjölgunar. Þetta er sem sagt áætlun sem var í fyrsta sinn þarna lögð síðan fram til staðfestingar borgar á 17. október 2023 en þetta er bara mikilvægt að finna leiðir til þess að fjölga fleiri NPA samninga. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir að endurtaka það sem ég var að segja og staðfesta sem hún sagði áður. En ég spyr þá bara hvers vegna er meirihlutin ekki með fjölgunum fleira en 2 NPA samninga næsta ári. Ef áherslan er að fjölga þeim og vitum að þetta er lögbundin þjónusta og nú er búið að lögbinda samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og komin aukin krafa á sveitarfélögin til þess að uppfylla þessi löggjöf réttindi fatlaðs fólks. Hvers vegna er þeim ekki fjölgað meira en 2? Það er minna en árinu áður og enn meira en árið þar áður. Er þetta ekki skref aftur á bak? Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir andsvari öðru sinni. Forseti og borgarstjórn, svo ég endurtaki mig, þá þetta bara verkefni framundan að finna fjármagn til þess að fjölga NPA samningum sem ég mun leggja mikla áherslu á sem fórum að velferðaráðs. Það þetta bara staðan og við erum að ákveða mikið fjármagn, við erum að ákveða verkefni
og það þarf bara að finna leiðir og við munum meðal annars leggja áherslu á að fjármagna í gegnum þá hagræðingaraðgerðir sem að hefur verið farið yfir hérna í dag. Þetta er bara verkefnið sem er framöndan hjá okkur. Þá er andsvörum lokið og næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara byrjaði að þakka borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir svörin sem mér finnst þó hún hefði átt að hafa á reiðum höndum. Það setið ég vel fyrir ráð þetta lengi þegar ég bar upp andsvörin áðan. En hins vegar spyr ég aftur í raun og veru varðandi vistheimilið því að þegar að við samþykktum flutning á Mánaberginu þá var það aftur að vistheimilið var myglað, yfirsprungið og bara algjörlega óbjóðulegt fyrir þessa þjónustu. Þannig að það var farið í þarfagreiningu og unnin vinnan með það að þetta væri tímabundið. Og þessi ákvörðun aftur var tekin fyrir 3 árum síðan. Og það er fyrst núna sem er verið að taka í gagni þetta tímabundna húsnæði. Við vitum það sem að bæði höfum setið hérna inni og fylgjumst með borgarmálunum að það tekur lengri að byggja svona húsnæði eða standsetta húsnæði til framtíðar fyrir svona starfsemi tekur lengur en 5 ár. Ekki nema einhverju stórkostlega breytingar verði hér í ferlum og skipulagi og einhverju gangverkinu. Þannig að ef við ætlum að vera raunsa með það að þá þarf að setja þetta á áætlun og aftur 2024 það voru áætlaðar 300 milljónir í fjárfestingu varðandi þetta heimili. Það var tekið út 2025 var það 10 milljónir og aftur 2026. Þannig ég spyr aftur hvar er pólitískur vilji og hver er pólitíska stefnan með það hvað á að gera við Mánabergið eftir 5 ár. 5 ár eru mjög fljót að líða. Erum við þá að fara að setja aftur upp og að fara í þá nýtt tímabundið húsnæði og við vitum að þetta tímabundið húsnæði og staðsetningin á því er ekki góð til framtíðar. Þannig að hver er stefnan varðandi þetta atriði og hvenær mun þetta þá fara almennilega í fjárfestingu og á fjárfestingaáætlun innan velferðarsviðsins? Þá hefur borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti og borgarstjórn, ég er sammála borgarfulltrúanum Sandru Hlíf og Kares að við þurfum að byggja upp gott framtíðar húsnæði. Staðan er að þetta er ekki komið af teikniborðinu, þetta er ekki þessi þróun. Varðandi húsnæði er víst ekki komin eins langt á veg og vilji stóð til þess að sé hægt að fara að byrja þennan undirbúning. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er bara, að mínu viti, þetta er ekki svar því að við vitum það að komið að teikniborðinu þá þýðist það samt að ef þetta er á teikniborðinu og er einhver undirbúningur þá kostar það ekki 0 krónur. Það kostar meir en 10 milljónir, alveg 100%. Þannig að það endurspeglast ekki í fjárhagsáætlunina að þetta sé einu sinni í undirbúningi. Þess vegna kalla ég eftir svörum með það, hvenær á þetta að fara í undirbúning, hvenær á að setja pening í það og hvenær á að keyra þetta verkefni af stað. Þannig að sé það bara ef það er ákvörðun að það eigi ekki að gera það fyrir en eftir 6 ár eða 7 ár eða 8 ár að þá þarf það bara að liggja fyrir. Það er spurningi sem ég er að reyna að fá svar við. Borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Kares hefur lokið við að svara ansvari. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta er náttúrulega í undirbúningi, hefur þróast hægar en við myndum vilja, en það er ekki hægt við þetta, svo sannarlega ekki. Þannig að þetta heldur þetta bara áfram að við undirbúum þetta.
Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Sandra Hlíf og Karis. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er ekki fara að gefa með þetta. Þetta er ekki svar. Þú veist, þetta er ekki svar hvenær þetta sé í undirbúningi. Það er ekki verið að setja neitt pening í þetta. Er ekki pólitískur vilji eða er það ekki á stefnuskránni að koma þessu í fastan farveg? Það sést ekki á þessari fjárhagsáætlun. Þannig að þá er það bara allt í lagi að segja, nei, þetta er ekki á stefnunni að byggja upp framtíðarhúsnæði á næstunni. En að það bara svara því. Þá er andsvörum lokið. Óskar borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir að fara í ræðu. Hvernig gerum við það? Já, þá er næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég held ég að vera búið með ansvörin mín þannig að ég kem hingað upp. Þetta bara ef að við náum að flýta þessu þá finnst mér bara eðlilegt að við leggjum áherslu á að breyta þá fjárfestingu og setja auki fjármagn í þetta. Það er pólitískur vilji fyrir þessu en með að við bara stöðuna núna að þá er metið sem svo að þetta sé þessar 10 milljónir sem að eru áætlaðar í þetta þessu ári til undirbúnings en auðvitað þýðir það ekki að við séum læst inn í þeirri tölu ef að aðstæða breytast og við getum flýtt þessari fjárfestingu. Þetta er auðvitað bara mjög mikilvægt að fara af stað og ég held að sé bara að fara vel á því að velferðarráð fái kynningu á stöðunni og hver staðan sé nákvæmlega og hvað við getum gert þá ef það er hægt til að flýta og hvað í rauninni sé að stoppa að þetta komist ekki lengra. Já, takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúin Magnea Gná óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langar þá að spyrja borgarfulltrúin í ljósi þess að orðum hennar má dæma að það sé vilji til þess að halda þessu verkefni áfram, hvort að borgarfulltrúin ætla að leggja fram breytingartillögu á þessum fundi inn í fjárfestingaáætlun afsakið. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, eins og ég kom inn á áðan að þá gerir upphæðin í fjárfestingu ráð fyrir stöðu verkefnisins eins og það er núna. Þannig að ég sé ekki af hverju maður ætti að fara að gera breytingar á því eitthvað í kvöld en auðvitað bara ef það er eitthvað ljóst að sé tilefni til að flýta að þá auðvitað finnst mér sjálfsagt að leggja áherslu á það en miðað við aðstæður núna að þá liggur ekki fyrir að það sé hægt að flýta þessari uppbyggingu og þess vegna er gert ráð fyrir þeirri upphæð sem er þar undir. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, það er alltaf hægt að flýta áætlun eða flýta verkefnum og forgangsraða eftir því sem við leggjum áherslu á og það er pólitísk sýn hvar forgangsröðun er. Þannig að spurningin mín er bara tilbaka til borgarfulltrúans. Finnst borgarfulltrúanum ekki þetta vera forgangsatriði og finnst honum ekki að það er sig að flýta. Þarna eru börn sem hafa búið við aðstæður sem eru ekki boðlegar og ég held að við höfum öll verið sammála það í velferðarráði og lagt þverpólitíska áherslu á það að við komum upp nýju úrræði og það sem betur fyrir að koma upp bráðabirúrræði en við verðum að horfa til lengri tíma fyrir þessi börn sem eru viðkvæmri stöðu og fjölskyldu þeirra. Þannig að spurningin er, finnst borgarfulltrúanum ekki rétt að flýta þessu? Borgarfulltrúin Magnea Gná hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir.
forseta og borgarstjórn svo ég haldi áfram að endurtaka mig. Ef að það hægt að flýta þá finnst mér það eðlilegt eftir yfirlegu en miðað við núverandi stöðu þá ekki hægt að gera það. Þannig að við auðvitað miðum okkur miðað við núverandi stöðu hvar plön eru og hvernig þeim gengur fram, hver framvinda þeirra en það þýðir ekki að með alltaf skoða hlutina og mögulega þá endurmeta. En með stöðuna þá þetta svona. Ef það eitthvað hægt að flýta eða breyta þá auðvitað bara skoða við það. En þetta auðvitað bara miðast við núverandi stöðu. Þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að komast að lokum þessarar umræður sem hefur að mörgu leyti verið bara fín og ágætt. Það forgangsraðað í borginni fyrir börn og barnafjölskyldur og gleðilegt að við erum að ná að gera það. Við erum að forgangsraða bæði svolítið athyglinni en líka ekki síður fjármagninu í þá átt og erum að búa okkur í haginn þannig við getum veitt íbúum einmitt enn meiri stuðning og þjónustu þeim sem að helst þess þurfa og bætt borgin okkar á sem flestan mögulegan hátt. Þessi fyrsta fjárhagsáætlun sem við leggjum hér fram í borgarstjórn, þetta sýnir ábyrgan rekstur. Við erum að standa vörð mikilvægustu þjónustuna í samræmi við okkar félagslegu áherslur en líka að gefa í og sannarlega leggja áherslu á húsnæðisuppbyggingu, félagslegt húsnæði sérstaklega og ég myndi segja að framundan væri mjög spennandi ár. Því að bak við allar þessar tölur og okkar umræður hér þá þetta fólk, þetta eru líf fólks, þetta eru íbúar sem að treysta á fjölþætta þjónustu, treysta á spennandi borg, greiða samgöngumáta, íbúður til þess að búa sér til heimili og svo framvegis. Og það mikilvægt að við höldum áfram að vinna því að hagræða innan þess fjárhagsramma sem við höfum til þess að auka þjónustu og skapa svigrúm til þess að bæta þjónustuna við okkar viðkvæmustu hópa en okkur öll líka. Samfélagið þetta bara eitt, við erum öll í sama samfélagi, sama hvar við erum á aldurskeiði og sama hvar við erum hvaðan við komum eða hvernig við erum húðin okkar á litin eða hárið eða augun eða hvort við erum fötluð eða ófötluð og það mikilvægt að gæta þess að fólk upplifi sig séð og heyrt og taka þátt í okkar samfélagi. Við erum með áhugaverðar tillögur sem við munum vinna áfram núna sem komu úr samráðsferli við ákveðum að setja það af stað, fengum mjög margar góðar tillögur frá sérstaklega starfsfólki sem hafa þegar bara leitt til öruggari rekstar en við erum líka hér með nokkrar tillögur sem við ætlum að setja í framkvæmd og einnig tillögur frá íbúum borgarinnar sem voru líka að senda okkur og við þökkum fyrir þær 265 tillögur sem við fengum. Það sýnir líka þann kærleika og áhuga sem fólk hefur á borginni sinni. Þær tillögur sem við leggjum fram mættu auðvitað, ég held að enginn þurfa að velkjast í vafa það að það margt sem við vildum að við værum að gera. Þurrka upp alla biðlista eftir allri þjónustu og tryggja það að hér ættu allir heimili og gætu ferðast með vistvænum ferðamáta, borgarlínu hér, allavega borgar hluta á milli. Við náum ekki öllu í einu en það líka það sem svo gott við að vera í borgarmálum. Að það alltaf hægt að taka skref og við erum alltaf að færast nær og nær þeirri góðu borg sem að við öll viljum búa í. Það gott að sjá að fólk velur Reykjavík, það kýs að flytja hingað og það okkar að búa í haginn þannig að við getum vel tekið á móti öllum þeim fjölda sem hingað flytur árlega. Við erum búin að leggja fram okkar áherslur, okkar breytingatillögur á milli umræðuna. Ég ætla auðvitað að mæla með að þær verði allar samþykktar. Ég þakka líka minnihlutanum fyrir sínar tillögur og þáttöku í umræðunum. Það eru nokkrar tillögur þar sem að ég legg til að verði vísað frá.
Það er fyrsta tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, tillaga móttökudeildir til að auka íslenskukennslu. Sú tillaga í vinnslu hjá Reykjavíkurborg og menntamálaráðuneytinu og því lagt til að henni sé vísað frá. Þriðja tillaga Framsóknarflokksins, þrátt fyrir góða útfærslu og vel skilgreinda tillögu, gott að segja það. Þriðja tillaga Framsóknarflokksins, tillaga íslenskukennslu fyrir fullorðna af erlendum uppruna, það ekki hlutverk sveitarfélaga. Við erum ansi passasöm með það núna að ganga ekki inn í verkefni ríkisins þar sem við þurfum að fjármagna lögbundna þjónustu fyrst og fremst. Við erum líka að leggja það til að 5. tillögu Framsóknarflokksins varðandi sölu á Landsneti verði vísað frá þar sem hún ekki tæk og þar fyrir utan liggur vilji borgarinnar skýrt fyrir. Það eru 2 tillögur frá Sjálfstæðisflokknum sölu fyrirtækja sem eru í rekstri Orkuveitunar sem eru ekki tækar til afgreiðslu. Það eru tillaga D18 tillaga að ljósleiðarinn verði seldur og D19 að Carbfix verði selt að fullu. Hvorugt þessara tillaga getum við tekið ákvörðun hér í kvöld og eru því ekki tækar til afgreiðslu hér á þessum fundi. Að öðru leyti bara þakka ég fyrir umræðuna og vill sérstaklega þakka auðvitað mínum félögum í samstarfsflokkunum. Það er gaman að vera í samhentum meirihluta, það er gaman að vera í meirihluta sem fólk má hafa mismunandi skoðanir. Það má rökræða skoðanir og það er ekki kallað ágreiningur, það er kallað skoðanaskipti. Fólk getur átt mismunandi stefnu en það getur samt rætt sig niður á niðurstöðu. Og það er styrkurinn og það er í rauninni það sem stjórnmálin snúast Það er ekki að fara inn í samningaviðræður að ná öllu sínu fram, heldur að ná ásættanlegri niðurstöðu sem að færir okkur nær þeim markmiðum sem við viljum og við upplifum að sé vilji borgarbúa. Og það er auðvitað heiður að fá að leggja fram þessa fjárhagsáætlun og heiður að fá að vera hér fulltrúi íbúa borgarinnar við stjórn borgarinnar. Þannig ég þakka þeim öllum og auðvitað minnihlutanum líka sem tekur þátt í ráðum og tekur þar með þátt í allri forgangsröðun og stefnumótun borgarinnar. Eins og vera ber, þetta hefur verið áhugavert ár. Mér langar að þakka kærlega starfsfólki borgarinnar sem hefur líka unnið mikið og auðvilt starf með okkur sérstaklega á þessum hlaupum síðan í febrúar þar sem við tókum við fyrri fjárhagsáætlun og þurftum að aðlaga hana að okkur og höfum gert og náð að auka þjónustu innan þess. Það hefur mætt á öllum sviðum og ég hef ekki fundið annað en að stjórnstjórar og sérstaklega fjármála áhættustýringarsvið sem hefur setið hérna með okkur núna síðustu daga og vikur hafi lagt sig alla fram að gera þetta sem allra best. Þannig að hér eru allar upplýsingar og allar tölur margreyndar og skoðaðar að því við viljum leggja fram og sýna það að svo ábyrgð sem við fáum í hendur, við viljum sýna að við tökum hann alvarlega, við sýnum ábyrgð og við viljum skila borginni á okkur traustri og betri heldur en að við fengum hana í hendur. Og þessi fjárhagsáætlun fyrir næsta ár er þannig og ég er fullviss að eftir næsta ár verður borgin á betri stað ef þetta allt saman nær fram að ganga og sérstaklega ef við náum að fjármagna enn meira þannig við getum gengið hraðar á biðlista eftir lögbundinni þjónustu. Það mun auðvitað reyna á og það er ekkert endilega alltaf verkefni sem er óskaverkefni á kosningaári, en ég held að það sé mikilvægt og við erum ekki að hugsa kosningar, við sveiflumst ekki með einstaka skoðanakönnunum eða upprópunum eða ómálefnalegum innleggjum. Við höldum áfram að vinna vinnuna og ég er þakklát fyrir það. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og er þá gengið til atkvæðagreiðslu.
ætla að biðja borgarstjórn að fylgjast vel með. Bið borgarstjórn að vera í sæti sínum. Nú hafa borgarfulltrúar fengið 2 skjöl send í tölvupósti. Og ég bið borgarfulltrúa að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni, helst með því að vera með skjalið sem heitir atkvæðagreiðsluskrá opið fyrir framan sig. Bið borgarfulltrúa að vera með þetta skjal opið fyrir framan sig. Eru borgarfulltrúar með skjalið fyrir framan sig? Eru borgarfulltrúar með rétt skjal opið fyrir framan sig? Allar tillögur heitir skjalið. Ekki Nú byrjum við. Bið ykkur að fylgjast með. Breytingatillögur voru birtar á vef Reykjavíkurborgar fyrir helgi og þær síðustu bárust í dag. Þær hafa verið kynntar við umræður hér í dag og hafa einnig verið birtar í uppfærðum skjölum á vefnum. Breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Vinstri grænna eru merktar SPJFV1 til SPJFV27. Breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D1 til D23. Breytingartillögur borgarfulltrúa Framsóknarflokksins eru merktar B5 og B8. Augnablik, þær eru merktar B1 til B8 og breytingartillögur borgarfulltrúa Viðreisnar eru merktar C1 til C5. Þá gengið til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarp á fjárhagsáætlun ársins 2026 sem fyrir liggja. Við byrjum á að ganga til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskar eftir því að veita stutta athugasemd vegna fundarskapa. Forseti, takk fyrir það. Ég vildi bara fá upp á bókhaldi að gera því þú vilt að við höldum fullu athygli hérna. Við erum náttúrulega öll búin að undirbúa okkur með að við útsendan dagskrá en ég heyrði að það voru að bætast við tillögur þannig að það eru tillögur inn í skjalinu sem þú sendir okkur sem voru ekki fyrir fundinum þegar við hófum fundi í dag. Er það rétt skil hjá mér? Borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Allar þær tillögur sem að hafa borist eru í skjali sem heitir allar tillögur og þar undir allt saman. Það eru engar nýjar tillögur. Þá er gengið til atkvæða.
Við byrjum á að ganga til atkvæða um breytingartillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna við frumvarp á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026 og mun forseti styðjast við hugtakið samstarfsflokkarnir. SPJFV tillaga að virkari fjarvistastjórnun vegna veikinda meðal starfsfólks, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Ég bið borgarstjórn að fylgjast vel með. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 22 atkvæðum samstarfsflokka, borgarfulltrúa Framsóknar, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá það tillaga SPJFV2, tillaga vegna áframhaldandi rekstur stuðnings- og ráðgjafateymis, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 21 atkvæði og borgarfulltrúi Framsóknar Árelía Eydís Guðmundsdóttir og borgarfulltrúi Viðreisnar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sitja hjá við afgreiðslu málsins. Ég bið borgarfulltrúa að fylgjast mjög vel með atkvæðagreiðslu og kjósa eftir eigin sannfæringu. Gerum við það aftur. Tillaga samstarfsflokka nr. 2, tillaga vegna áframhaldandi rekstur stuðnings- og ráðgjafateymis, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið skýrt merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 22 atkvæðum, borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu samstarfsflokka nr. 3, tillaga vegna hækkunar á sérstökum húsnæðisstuðningi, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 22 greiddum atkvæðum, borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Forseti ítrekar að borgarfulltrúar fylgist vel með. Tillaga SPJFV4, tillaga vegna kjara samningsbundinna hækkana NPA, þeir sem samþykkja. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja þá tillögu. Tillaga samstarfsflokka nr. 5, tillaga vegna borgaraukinna grunnskóla sértækjustuðningur, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokkana nr. 6, tillaga vegna borgaraukinna grunnskóla íslenskukennsla, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokka nr. 7, tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla, fjölgun barna og breytingar auknu framlagi, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefið merki. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokkana nr. 8, tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla, sértækjustuðningur, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja tillöguna. Tillaga samstarfsflokkana nr. 9, tillaga til að auka öryggi og faglegt starf í leikskólum Reykjavíkur, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokkana nr. 10, tillaga vegna sjálfstætt starfandi grunnskóla, fjölgun barna og breytingar á auknu framlagi, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefið merki. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokka nr. 11, tillaga vegna tilfærslu á fjárheimildum innan sviðs, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá það tillaga samstarfsflokka nr. 12, tillaga vegna flutnings- og stöðugildi milli sviða, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt
með atkvæðum samstarfsflokkanna, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og 5 borgarfulltrúar Framsóknar og borgarfulltrúa Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það tillaga samstarfsflokkanna númer 13, frístundakortið, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Allir borgarfulltrúar samþykkja þá tillögu. Tillaga SPJFF 14, stuðningur við börn sem ekki nýta frístundastyrk, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Tillagan er samþykkt með öllum 23 atkvæðum borgarfulltrúa. Tillaga samstarfsflokka númer 15, frístundastarf fatlaðra ungmenna, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja. Tillaga samstarfsflokka númer 16, endurmat starfa, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með atkvæðum samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Viðreisnar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu samstarfsflokkanna númer 17 tillaga vegna breytinga á innri leigu, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Tillagan er samþykkt með öllum 23 atkvæðum. Þá er það tillaga samstarfsflokka númer 18 tillaga vegna breytinga á arðgreiðslum, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Afsakið forseti mun endurtaka þar sem ekki kom skýrt fram. Þeir sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum, borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu samstarfsflokkanna númer 19 tillaga vegna hækkunar útsvarstekna, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem kunna vera á móti. Tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum, borgarfulltrúi Framsóknar, 1 borgarfulltrúi Framsóknar, Magna Gná Jóhannsdóttir, situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það breytingartillaga samstarfsflokkanna númer 20, tillaga vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Tillagan er samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Er óskað eftir því að forseti fari hægar. Þá er það breytingartillaga samstarfsflokkanna númer 21 tillaga vegna breytinga á fjármagnskostnaði A-hluta, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Tillagan er samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Breytingartillaga samstarfsflokkanna númer 22 lækkun og stofnframlagi til Þjóðarhallar EHF, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12. Er það rétt skilið að tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það tillaga samstarfsflokkanna númer 23, eiginfjárframlag til Félagsbústaða HF, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokksins, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu samstarfsflokkanna númer 24, breytingar á fjárfestingaráætlun, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Viðreisnar, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga samstarfsflokkanna númer 25, tillaga betri nýting á tíma og fjármunum Reykjavíkurborgar, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt, 3 borgarfulltrúar Framsóknarflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins, þannig að tillagan er samþykkt með 20 atkvæðum borgarfulltrúa.
Þá það breytingartillaga samstarfsflokkanna nr. 26, tillaga vegna breytingar á fjárhagsáætlun Orkuveitu Reykjavíkur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum 23. Síðasta breytingartillaga samstarfsflokkanna nr. 27 snýr að framkvæmd. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Tillagan samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Þá verða bornar upp þær breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merktar D1 til D17 sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu. D1. Tillaga að ekki verði ráðist í frekari fjárfestingu í áhöldum, tækjum og hugbúnaði þóen fyrir en fyrir liggja ábatagreiningar fyrir sérhverja fjárfestingu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Framsóknar og borgarfulltrúa Viðreisnar. Þá það tillaga D2, tillaga frestun fjárfestinga í miðborg. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá það tillaga D3, tillaga frestun fjárfestingar í Grófarhúsi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar og borgarfulltrúi Viðreisnar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá það D4, tillaga frestun fjárfestingar vegna þéttingar byggðar. Þeir sem samþykkja tillöguna. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Viðreisnar gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þá það tillaga D5, tillaga breytta borgarfluguna fjárfestingaráætlun. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá það tillaga D6, tillaga stjórnkerfisúttekt. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Þá það tillaga D7 ráðningabann í miðlægri stjórnsýslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 7. Afsakið, forseti óskar eftir því að endurtaka atkvæðagreiðslu D7 sem tillaga ráðningabann í miðlægri stjórnsýslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem sitja hjá. Já, þá tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 7 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá erum við komin að tillögu D8, tillaga lækkun veikindahlutfalls starfsmanna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Tillagan felld með tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna, 11 borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar samþykkja en tillagan felld. D9, tillaga að mannréttindaskrifstofa verði lögð niður. Þeir sem samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera.
Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá erum við komin í breytingartillögur Viðreisnar. Þá er það til að... Nei, þetta er 10. 10, 11, 10, 11, 12. Vantar það? Afsakið, þessu er auðvitað raðað upp samkvæmt eðli tillagna og við höldum áfram. Við erum komin í C2. jú, Ég bið borgarstjórn að fylgjast vel með blaðinu. Við fylgjum því. Allar tillögur verða teknar til afgreiðslu en þeim hefur verið raðað upp samkvæmt ákveðnu skipulagi og þá göngum við næst til atkvæðagreiðslu tillögu C2. Engar áhyggjur, við erum ekki að gleyma neinum tillögum. Tillaga C2. Tillaga að mannréttindaskrifstofa verði lögð niður. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu breytingartillögu D10, tillaga að leggja niður stafrænt ráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Óskar borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, er forseti búinn að nótera hjá sér þær málsmeðferðartillögur sem að bornar voru upp? Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti getur svarað því játandi að forseti er búinn að skrá hjá sér þær tillögur sem að lagt var til að yrði vísað frá og ekki er komið af þeim tillögum, það D18 og D19. En við erum þá búið með tillögu D10. Þá förum við í breytingartillögu D9, tillaga að hagræða á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem nemur 100 milljónum króna. Afsakið. Við förum í tillögu D11. Tillaga að hagræða á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem nemur 100 milljónum króna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga D12. Tillaga fækkun upplýsingafulltrúa á vegum borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá erum við komin að tillögu D13. Tillaga að hagræða sameiginlegum kostnaði sem nemur 10 milljónum króna í móttökur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Framsóknar og borgarfulltrúa Viðreisnar. Þá erum við komin að D14 sem er tillaga að hagræða við skipulag borgarstjórnarfunda. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar. Borgarfulltrúa Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Forseti óskar eftir vatnsglasi. Er þá gengið til tillögu D15 eftir augnablik.
D15. Tillaga fækkun borgarfulltrúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til breytingartillögu D16, tillaga fjölgun lóða úthlutana undir fjölbreyttar gerðir íbúðarhúsnæðis. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá er það tillaga D17, tillaga fjölgun atvinnulóða fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið smerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá er gengið til tillögu D18. Það er tillaga að ljósleiðarinn EHF verði seldur. Borist hefur tillaga að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa þeirri tillögu frá vinsamlega skrifið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Samþykkt er að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá erum við komin að tillögu D19. Það er tillaga að Carbfix hf. Verði selt. Borist hefur tillaga að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa þeirri tillögu frá vinsamlega skrifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þeir sem eru á móti að vísa tillögunni frá vinsamlega skrifið skýrt merki. Það eru 8 borgarfulltrúar sem eru á móti. Tillagan er samþykkt að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna. 8 borgarfulltrúar voru á móti því að vísa tillögunni frá, en aðrir borgarfulltrúar sátu hjá við afgreiðslu málsins. Forseti minn endurtaka atkvæðagreiðsluna svo þetta sé alveg á hreinu. Við erum með D19, tillaga að Carbfix hf. Verði selt. Borist hefur tillaga að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa þeirri tillögu frá. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna sem samþykkja slíkt. Þau sem á móti kunna vera. Það eru 6 borgarfulltrúar núna sem eru á móti því að vísa þessari tillögu frá, og það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. D20. Tillaga að malbikarstöðin Höfði hf. Verði seld. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlega skrifið þess merki. 1, 2, 3, 4, 5. Það eru 7 borgarfulltrúar sem samþykkja það. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 7 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá erum við komin í D21, tillaga sölu á bílastæðahúsum í eigu Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skrifið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12. Hver er á móti? 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna fella þessa tillögu gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. D22 breytingartillaga sölu fasteigna í eigu Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar.
Þá höldum við áfram. Það er breytingartillaga D23, tillaga að farið verði í rekstrarútboð og sorphirðu Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá skils mér að við eigum eftir að kjósa breytingartillögu C5 sem er svohljóðandi. Afsakið, forseti kemur að því síðar, afsakið. Þá ber forseti upp til atkvæða breytingartillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, merktar B1 til B11. Breytingartillaga B1 er tillaga móttökudeildir til að auka íslenskukennslu. Borist hefur tillaga að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa þeirri tillögu frá vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt er að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Tillagan að vísa frá kom skýrt fram í ræðu borgarstjóra Heiðu Bjargar Hilmisdóttur þar sem skilmerkilega var farið yfir. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu B2 til túlkaþjónustu fyrir foreldra. Eru borgarfulltrúar að fylgjast vel með? B2 til að túlkaþjónustu fyrir foreldra. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefi merki. Nei, það var málsmeðferðartillaga. B2 til að túlkaþjónustu fyrir foreldra. Þau sem samþykkja. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. B3 tillaga íslenskukennslu fyrir foreldra af erlendum uppruna. Líkt og kom fram í ræðu borgarstjóra Heiðu Bjargar Hilmisdóttur er lagt til að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa tillögu B3 frá vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana samþykkja að vísa tillögunni frá gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu B4 tillaga fjölskyldumiðstöð og miðstöð virkni og ráðgjafar. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Framsóknar, Sjálfstæðisflokksins og Viðreisnar. Þá er það tillaga B5, tillaga sölu á Landsneti. Það hefur borist tillaga að vísa þeirri tillögu frá. Þau sem samþykkja að vísa tillögu sölu á Landsneti frá eru þið til í að gefa þess merki. Þau sem eru á móti því að vísa þeirri tillögu frá. Samþykkt er að vísa þeirri tillögu frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá eru komin í B6. Breytingartillaga 1% hagræðingu á laun. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Ég bið borgarstjórn að fylgjast vel með. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Er þá gengið til breytingartillögu B7 sem heitir tillaga átaki endurbótum leikvalla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Forseti og borgarstjórn voru að ljúka við að afgreiða B7. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu B8 tillaga íþróttastarf eldri borgara. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki.
Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá eru teknar fyrir þær breytingartillögur borgarfulltrúa Viðreisnar sem ekki hafa þegar hlotið afgreiðslu, merktar C1 til C5. Breytingartillaga C1. Tillaga um hlutfall stöðugilda miðlægrar stjórnsýslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu C4, tillaga sölu fasteigna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þeir sem sitja hjá. Telst forseta þá að tillagan sé felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar og 1 borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins situr hjá við afgreiðslu málsins. Er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna? Þetta er C4, já. Sölu fasteigna. Við endurtökum. C4, það er tillaga sölu fasteigna. Þau sem samþykkja þá tillögu. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 5 atkvæðum borgarfulltrúa Framsóknar og Viðreisnar. 6 borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það C5. Tillaga sölu bílastæðahúsa Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Er þá gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð hér, þá tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði Við borgarfulltrúum að skoða skjalið. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði Sama skjal og við erum búin að vera með opið allan tíman. Afsakið. Nú opnum við hitt skjalið. Gefum okkur smá tími í það. Forseti biðst afsökunar, við þurfum að kjósa C3. Til að vera viss að allt sé hérna á hreinu, áður en við förum í skyggðu liðina, þá þurfum við að kjósa tillögu C3. Tillaga C3, tillaga að selja malbikunarstöðina Höfða. Hver er sammála því? Hver er á móti? Þá er það 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna sem fella þá tillögu. Það eru 7 sem samþykkja. Það voru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Viðreisnar sem samþykktu og aðrir borgarfulltrúar sátu hjá við afgreiðslu málsins. Þá förum við í næsta skjalið. Gef borgarfulltrúum smá tíma til að opna það. Atkvæðagreiðsluskrá í sama pósti.
Nú opnum við skjalið atkvæðagreiðsluskrá. Forseti gefur smá tíma. Forseti telst að borgarstjórn sé tilbúin til atkvæðagreiðslu. Það eru skeifiliðirnir sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá upp í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Um er að ræða skatttekjur í heild, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, rekstrarniðurstöðu aðalsjóðs og liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði og fjármagnstekjur eignasjóðs, rekstrarniðurstaða eignasjóðs, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Er litið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Þá er það samþykkt með öllum 23, með öll borgarstjórn samþykki það. Þá erum við komin að A-hlutanum og þar þarf að samþykkja rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Þar er að ræða fjármagnstekjur, rekstrarniðurstaða og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Augnablik. Forseti biðst afsökunar, við erum sem sagt að afgreiða fjármagnstekjur, rekstrarniðurstaða og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingar og fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, frumvarp á fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestingareigna, rekstrarniðurstaða A- og B-hluta, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfesting og fjármögnunarhreyfingar ásamt hækkun á handbæru fé í A- og B-hluta. Er litið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Þau sem samþykkja, eru þið til að gefa merki? Þau sem á móti kunna vera? Það er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Afsakið. Samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna, 11 borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er komið að því að afgreiða í heild sinni frumvarp af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026 í heild með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja í heild sinni frumvarp af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026 í heild með áorðnum breytingum vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera.
Þá er fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026 í heild með áorðnum breytingum samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar sitja hjá. Þá er gengið til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2026 til 2030. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2026 til 2030 samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar sitja hjá við afgreiðsluna. Þá hefur fjárhagsáætlun verið afgreidd og samþykkt og skilst þá forseta að við göngum til næsta liðar á dagskrá sem er 3. liður, fundargerð borgarráðs frá 20. nóvember, fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember og þar undir eru liðir sem á eftir að afgreiða og mun forseti taka mínútna fundahlé. Fundi framhaldi 21:53. Óskar eftir borgarfulltrúum í sal.
Beðist er afsökunar, tekið 2 mínútna fundarhlé. Fundið framhaldið 22.01. Forseti biðst afsökunar á þessum seinagangi. Nú er gengið til þriðja liðar á útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð borgarráðs frá 20. nóvember, fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember og þar undir eru 2 liðir sem að borgarstjórn á sérstaklega eftir að samþykkja. Það er 6. liður. Við erum á þriðja liði í útsendri dagskrá og þar undir er fundargerð borgarráðs frá 20. nóvember og fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember og þar undir eru 2 liðir sem þarf að samþykkja sérstaklega. Það er 7. liður, gjaldskrá fyrir bílastæðakort í Reykjavík og það er 18. liður, fjárhagsáætlun samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu 2026 og umsögn fjármála- og áhættustýringarsviðs. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að taka til máls, borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti minni borgarfulltrúa á að taka sérstaklega fram undir hvaða fundargerð og lið er verið að ræða.
Forseti, ég tala undir borgarráðs fundargerð 27. minnum hún hafi verið og ég ætla að byrja, það eru 2 liðir sem ég ætla að fá að tala undir í þessum tíma sem ég hef. Fyrsta lagi er það nú liður 1 sem er uppbyggingu í Úlfsdal, húsnæðisuppbyggingu sem við ræddum í borgarráði síðasta 50 dag og við langar að koma því á framfæri að við í Viðreisn höfum fagnað því að þetta mál er komið á stað, en það voru við náttúrulega partur af því í Viðreisn í meirihluta þegar það hófst. Hins vegar eru ýmis áhyggjuefni sem að ég vil koma á framfæri. Forsendur þessa verkefnis eru stórfelldar efling almenningssamgangna og þá vonandi framtíðartenging við borgarlínu og stofn og tengibrautir. Og það sem við höfum áhyggjur af eru tafir á framgöngum í samgöngumannvirkjum mögulegum. Þetta verkefni er nátengt uppbyggingu á Keldnaholti og uppbyggingu á samgöngusáttmálanum yfir höfuð og það hefur verið okkur í Viðreisn mikið kappsmál að samgöngusáttmálinn haldi í tíma og rúmi, að borgarlínan komi á og þetta er ekki neitt nýtt fyrir ykkur hér eða fyrir borgarstjórn. Við höfum hins vegar bent á ýmsa áhættuþætti og hefum verið með spurningar hvað varðar tímalínu, aðalskipulagi, rammaskipulagi, deiliskipulag, hvernig verður fösun, innviða, skóla og grænna svæða tryggð og hvernig verður þjónustustigið tryggt við uppbyggingu. Hvernig ætlum við að tryggja þetta ferli sem við höfum nú stutt að við förum í en er nýtt fyrir okkur, er einhvers konar sambland af útboði, risaútboði og verksamningi. Hvernig ætlum við að tryggja það að það veri gagnsætt og að jafnræðið sé á milli seljanda og annarra aðila og það sé virt. Við erum einnig með fjármálalega spurningar. Hvernig er áhættu og kostnaði skipta milli borgar og innviðafélags? Hvað tryggingar eru fyrir því að byggingaréttir seljist í takt við áætlanir? Við vitum að framtíðinni vitum við ekki markaðinn en hvað verður sett inn í þessa samninga og hvað ekki? Og hvernig verður brugðist við framúrkeyrslu ef af verður í innviðaframkvæmda áætlun? Og við leggjum sérstaklega áherslu á og við fundum það var gott að fá þennan fund í borgarráði að fá málið á dagskrá. Við fengum fína kynningu frá fagfólki og ég fagna því. Ég finn hins vegar gríðarlega tímapressu frá núverandi meirihluta og ríkisstjórn líka, en sérstaklega frá núverandi meirihlutum. Þetta verkefni hlaupi á stað og ég bara vara við því. Þetta er svona eitt af þessum málum þar sem við eigum að flýta okkur hægt. Þessi tímapressa, hún skapar mikla áhættu á mistökum og hroðvirkni sem að ég vara við. Þannig að það er nú kannski þetta sem er langað að koma á framfæri og við í Viðreisn bókuðum í ráðinu og já, einmitt, er ég í beinni Heiða. Og síðan langar mig líka aðeins að spyrja, ég er líka undir sömu fundargerð með gjaldskrá bílastæðakorta og við höfum í rauninni fagnað því að þessi vinna fór á stað og var tekin upp. Við erum hins vegar með spurningar og það er ofsastuð hérna. Ég veit að klukkan er orðin eitthvað margt. Við erum með spurningu varðandi grein 3 í þessari gjaldskrárreglugerð eða gjaldskráni og það er rekstrakort fyrir atvinnurekendur upp á 20.000. Ég átta mig ekki alveg á, mér finnst ekki koma skýrt fram hvernig fyrirtæki eiga að borga þetta. Við vitum að það er afferming á Laugaveginum og á Skólavörðustígnum og fleiri svæðum hérna, sérstaklega sem göngugöturnar eru. Ég ger ekki ráð fyrir þetta séu svoleiðis fyrirtæki. Eru heildsölu fyrirtækin okkar og dreifingafyrirtækin okkar að fara að borga kannski 20.000 eða hvernig verður þetta útfært? Ég er bara aðeins áhyggjur af, ég er í grunnprinsipinu sammála því að auðvitað á atvinnulífið að greiða líka fyrir sína rúmmetra hérna á götunum. Það er ekki það sem en mér finnst þetta hátt og sérstaklega kannski ef að þetta verður per bíl eða getur maður verið með marga bíla á einu korti. Það er útfærslan sem ég hef áhyggjur af, þannig að ég kalli eftir einhverjum svörum og kannski sérstaklega þá frá annarkvort núverandi formanni umhverfis- og skipulagssviðs eða frávarandi eða einhverjum sem þekki þetta mál, en að öðru leyti er ég bara nokkuð sátt við þessa gjaldskrá og ég er líka spennt að sjá hvernig ný íbúakort númer 2, 20.000 króna gjaldið þar finnst mér ekkit óeðlilegt með hvað gangverðir er í borgum og meira sé ekki í borgum heldur í
út hverfum og nærliggjandi sveitarfélögum fólk að borga ennþá meira fyrir bílastæði í kjöllurum og fleira þekkjum dæmi úr Hafnarfirði og svo framvegis. Þannig að ég óska eftir að fá ykkur viðbrögð við þessu. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og tekur þá næst og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, nú ég ekki með þetta reyndar fyrir framan mig þegar kemur að rekstraraðilakortunum, en þá ekki gert ráð fyrir að þessi kort nýtist á gjaldsvæði 1, þar sem að hægt að losa innmitt eins og borgarfulltrúin bendir á og ekki gert ráð fyrir að nýta á þeim svæðum. Það gert ráð fyrir einu korti á rekstraraðila í núverandi útfærslu og já, þannig að það má svo sem deila kosti og galla þess og auðvitað væri hægt að hafa þetta einhvern veginn öðruvísi, en þetta svona ákveðið tilraunaverkefni sem lagt upp með hér, að prófa þessa útfærslu og meta svo áhrif hennar, og þá auðvitað hægt að gera einhverja breytingar sama á við íbúakortin, auka íbúakortin. Út af því að það líka ákveðið áhyggjuefni að gjaldskyld svæði eru takmörkuð auðlind, hvað 3000 talsins. Íbúakortin eru nú þegar stór, eru komin langt með að vera þessi fjöldi. Ég man ekki hvort að þau hafi verið orðin 2000 eða hvað það ég ekki með það fyrir framan mig, en það líka svona ákveðið áhyggjuefni ef að við höfum svo mörg kort að þau geta bara farið að fylla þessi stæði, það vinnur það gegn markmiðum sín. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar, svarar það andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Dóra Björk. Ég held reyndar, ég hef ekki suma ágjör af íbúakortunum, því ef það gerist þá þurfum við bara að vinna með bílastæðahúsin, þannig að ferðamenn og fleiri geti nota þau á næturnar. Þannig að ég held að í þessu skapast líka bara gríðleg tækifæri sem við höfum verið að vannýta og höfum ekki hýtt okkur buxurnar með það. Mér langaði að spyrja varðandi rekstrarkortin, af því þú segir að borgarfulltrúin segir að það sé 1 kort á rekstraraðila. Praktískt séð, þá ég kannski framkvæmdastjóri hjá Nathan Olsen eða Ölgerðinni og ég með 30 bíla og þeir eru allir cirka bát á þessu svæði. Ég þá með 1 kort sem þá notast fyrir allt, eða ef það þá 20.000 kall bara no problem, en ef ég að fara að borga fyrir einhverja x marga bíla, þá getur þetta orðið 20.000 kall á mánuði sinnum 20 sinnum 12, sem fljótt að verða þó nokkuð peningur. Þannig að ég kannski spyr hvort það sé ekki einhverjar útfærslur á þessu frekar. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veit það andsvari öðru sinni, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég nú að reyna að finna þetta hérna. Það í rauninni verið að gera ráð fyrir að sé 1 kort á bíl og ekki 1 kort á marga bíla. Ég man ekki nákvæmlega hvaða rammi í kringum það, varðandi hvernig því fylgt eftir. Það ákveðið svona, það þetta reynt að hafa ramma sem hægt að fylgja auðveldlega eftir, þannig að þetta sé einhvern veginn verkefni sem hægt að halda utanum af okkar starfsfólki, þannig að það var útfærsla í takt við það, samt reynt að halda í ákveðin sveigjanleika. Þannig að hugmyndin náttúrulega svolítið að koma til móts við litla rekstraraðila sem að þurfa að nota bíl í losun og verslun og jafnvel heimsendingu eða hvað getur verið, og þurfa sérstaklega að halda frekar en að reyna að dekka alla mögulega bíla sem að rekstur getur þurft á að halda. Ég held að það sé erfitt viðfangsefni. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk forseti. Takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Þetta náttúrulega sýnir okkur strax stærðirnar á þessu. Það kostar hvern og einn bíl 240.000 árið. Ef ég með 10 bíla þá sjáum við hvað það á ári. Þetta mjög fljótt að verða mjög stórar tölur. Ég bara hvet ykkur til þess að hafa núna samband við hagaðila og reyna að setja
verulega bara ramma í kringum þetta og hvernig þetta á að vera. Fyrirsjáanleiki verður að vera í hendi. Við gætum verið, kæru félagar hérna, að hækka kostnað hjá dreifingaraðilum og heildsölaaðilum marga milljónir á mánuði. Bara á mánuði. Þannig að ég bara vara við því að við skellum þessu bara svona út og við erum ekki með neitt bakvið þetta. Þannig ég segi bara hagaðila samtal núna. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Telst að andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstum endurskrifa borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Virðulegi forseti og borgarstjórn, ég að taka til máls undir fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember. Að ræða 7. lið, þetta gjaldskráin, alræmda. Núna ég búin að spyrja slatta af íbúum. Ég benti þeim á að þessar breytingar væri í vændum og ég spurði þau bara, gæti mín að vera frekar hlutlaus, bara hvað finnst ykkur þetta? Og það tvímælalaust þannig að fólki finnst þetta að vera allt of hátt gjald og ég held að sé vegna þess að íbúar héldu raunverulega þegar að þessi gjaldskrá var aukin og gjaldsvæðin stækkuð og gjaldið hækkað og allt þannig, þá var það svolítið gert við þeim formerkjum að hér væri að koma til móts við íbúa. Það ætti að hjálpa þeim að bæta aðgengi að bílastæðum og auðvelda þeim lífið. Svo kemur bara í ljós þegar líður á að sjálfsögðu snerist þetta ekkert að auðvelda endilega íbúum lífið heldur bara að stýra þeim. Og þetta náttúrulega, og þess vegna það einfaldlega þannig að ef að markmiðið væri að þjónusta íbúana, ef markmiðið væri sannarlega að auka aðgengi að bílastæðum fyrir fólki sem á heima á svæðinu, þá myndi þetta vera ekki tiltökumál að græja fyrir íbúa svæðisins, íbúakort á viðráðanlegu og hóflegu verði. En það ekki markmiðið. Markmiðið að stýra hegðun þeirra. Og það sem að ég líka velti fyrir mér þessu, á sama tíma og það verið að setja hérna 20.000 krónur á íbúðakort númer 2, 240.000 á ári fyrir venjulegt fólk eins og var komið hérna fyrir inn á, að þá bara fólki hér annars staðar, það bara að flytja í hverfið sem engin gjaldskylda. Þú veist, sömu einstaklingur eru að leggja til þessa gjaldskrá hér. Þannig að þetta svona klassískt dæmi þar sem þetta á við suma en ekki mig, Og ég fyrir mitt leyti, þá bara lít ég svo á, og ekkert bara lít svo á, það bara þú skoða sögu uppbyggingar bílastæða í Reykjavík almennt, þá það bara nokkuð ljóst að íbúar búin að marggreiða fyrir þessi bílastæði. Þeir greiddu fyrir þau þegar þeir keyptu húsnæði, þegar húsnæði var byggt. Þá var þetta inn í gatnagerðargjöldunum. Þeir greiða fyrir þetta með fasteignagjöldunum. Það bara að greiða fyrir viðhaldið og öllu og eins og við þekkjum. Ég er mjög þreytt hérna, en það eru fasteignagjöldin. Þannig að svo núna á að leggja á þessa sömu íbúa og greiddu fyrir bílastæðin þegar húsnæði var byggt, greiða fyrir viðhaldið og allt þetta með fasteignagjöldunum sínum, bara eins og borgarlandið almennt, á núna svo leggja aftur þessa gjaldskyldu á. Þannig að fólk þannig að fara að borga í 3. sinn fyrir sama hlutin, en það ekki verið að reyna að gera neitt þess að skaffa meiri þjónustu. Og þú veist, málið mér finnst þetta bara að vera til marks sem leti. Þú veist, þú ert komin á þann stað og þú ert ekki að hugsa með þér, hvernig get ég aukið þjónustu við þig, hvernig get ég mætt þínum þörfum. Ok, þú veist, þú þarft að vera á bíl, hver sem ástæðan kann að vera, ég bara virði þína þarfir og ég ætla ekki að fara að reyna að segja þér hvernig þú ert að haga lífinu, ég ætla bara að virða þetta við þig. Og reyna að mæta þínu þörfum. Það ekkert plani hér. Hér bara planið, jæja, við ætlum ekki að gera neitt til þess að bæta aðgengi að auðvelda því að lífið á nokkurn hátt. Við ætlum bara að rukka því svo við getum reynt að stýra því hvernig þú hegða þér. Stýra því hvort að þú vilji nota bíl eða ekki. Og eins og sést náttúrulega það að þetta ekkert að virka neitt alltof vel. Ef að gjaldskylda svínvirkaði, þá væri náttúrulega enginn að nota bíl, væntanlega. Og svo það eitt annað við þetta, því það aftur við alltaf að tala um að þetta setja þess að stýra aðgengi. Til hvers eru almennt gjöld?
Þú ert þarna allt inni með annars verður með gjald sem á að kosta uppbyggingu á einhverju og þá ert að fá eitthvað fyrir þjónustuna. Svo ertu með hinbúin með eitthvað svona refsigjöld og þetta er náttúrulega augljóslega bara refsigjald en það er ekki verið að byggja neitt upp. En allavega, löng saga stutt, þá bara verandi ein af þeim sem býr í þessum hverfum þar sem að gjaldskyldan og ekki á leiðin að flytja neitt í annað hverfi, heldur það að búa hana. Og ein af þeim sem þarf að nota bíl vegna þess að ég er með börn á leikskólaaldri og fæ ekki leikskólapláss í hverfinu mínu og allt þetta. Þá vil ég bara segja það að mér finnst alveg gjörsamlega fáránlegt að það hér sé einhver fámennur hópur, oft einstaklingar sem eru ekki með börn og þurfa ekkert á þessari þjónustu að halda, geta ráðið hvar þeir búa, að gera íbúum svona erfitt fyrir með að tryggja það að íbúakort númer 2 sé það dýrt að það sé nú ekki að fara hvetja fólk til þess að sækja það. Bara hver er tilgangurinn? Það er engin framkoma. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarfulltrúinum fyrir innleggið. Mér ég var svolítið pínu hugsi þegar maður veit að þeirri staðreynd að 70 bílar, 65-70 bílar bætast við götur höfuðborgarsvæðisins á viku sem gera 3.640 bíla á ári eða tæplega 14.500 bíla á kjörtímabili. Og bílarnir koma hingað og þriðji hver bíll á Reykjanesbrautinni hugsaður sem bílaleigubíll frá ferðafólki. Langstærsti hópurinn kemur í miðbæinn, sækir hingað inn í borgin okkar. Þetta eru takmörkuð landgæði sem við búum við. Við getum ekki, það þarf að stýra bílum einhvert. Hvert vill borgarfulltrúinn setja auka 3.640 bíla á ári? Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, bara frábær spurning og ég er ógeðslega ánægð að fengja hana. Fyrir það fyrsta, ef þú vilt stýra umferðin eitthvað annan í miðbæinn, ekki þá byggja öll hótelin í miðbæinn og ef þú vilt græja miðbænum og ef þú vilt græja bílastæði fyrir þessa ferðamenn og sannlega þjónusta þá líka eins og alla aðra, þá myndur líka hafa rúmar bílastæðareglur eða að minnsta kosti hvetja til uppbyggingu bílastæðakjallara á nýjum hótelum. Það er ekki gert. Það er reynda að takmarka hversu mörg bílastæði þessu hótel með að byggja. Þannig að það er strax búið að búa til vanda frá upphafi sem að hefði verið svo auðvelt að fyrirbyggja eða bara, bregðast við áður en að varða vandamáli. En hitt er líka það, þetta er svo góð punktur sem að borgarfulltrúinn kom inn á. Það er verið að aukast ár frá ári bílanotkunin í miðbæinn og bílfjöldinn hérna á götunum. Ef að gjaldskylda virkaði til þess að fækka bílum á þessu svæði, þá hefði þeim sannlega fækkað, en hún virkar ekki til þess. Þannig að það segir líka allt sem segja þarf. Annarkvort erum við að huga því að þjónusta fólk og búa til borg sem mætir þörfum fólks og græða þá bílakjallara vegna þess að öll þessi umferð er í miðbæinn þar sem hótelin eru, eða þá við erum bara að hækka gjöld til þess eins að hækka gjöld. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í dag, kvöldseinnipartinn og í dag var gefin út rauð loftgæðaviðvörun sem þýddi það að nokkrir leikskólar við helstu stofnbrautir það var beinst til þess að börnin yrðu inni. Og þetta er ekki bara í dag, þetta verður út vikuna. Og að því að borgarfulltrúanum var tamt að hugsa börn, að fólk þurfti að koma börnunum sínum milli staða, þá eru líka börn sem hafa réttindi til þess að anda að sér heilbrigðu lofti og vera úti að leika. Og þess vegna spyr ég borgarfulltrúan, það er ekki, þetta er ekki einn bíl, þetta eru 70 bílar á viku, tæplega 3.000 á ári, 14.000 á kjörtímabili og hvar eigum við að geyma bílana ef að það er ekki með einhvers konar stýringu. Og fyrir utan það, þá er hótel í borginni ekkert með bílastæði, hús og kjallara. Það er ekki þannig. Þannig að þetta er mjög sérstök rökræða hjá borgarfulltrúanum.
Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, bara hárrétt hjá henni, hótelin ekki með bílakjallara og það hefur verið vandamáli. Það hefur verið að byggja ný hótel, það er stundum sko við hliðina á öðrum uppbyggingarreitum þar sem er verið að grafa fyrir bílakjallara, en hótelin, þú veist, það er bara, þau fá ekki heimild til þess að vera með nægt bílastæði. Þóttu þau viti alveg að það myndi skaffa þeim tekjur og græja bílastæði vanda annars staðar. En að þeim komin á þetta með loftgæðin, sem er líka bara frábær punktur. Það hefur verið sýnt í skýrslum sem að borgin hefur sjálf pantað, það hefur bara verið bent á að besta leiðin til þess að draga það höggva á svifryksmengun, bara fljótlegasta og skilvirkasta leiðin, er að sópa götunar líka á veturnar. Jú, þetta var bara í seinustu skýrslunni en ég skrifaði greinum þetta vegna þess að vitna tvisvarsinnum í þessa skýrslu í þetta. Þannig ég segi bara, þetta er það sem ég gera í Noregi, þetta er það sem ég gera í Svíþjóð, þetta er það sem ég gera alls þar í kringum okkur, þeir að sópa götunar jafnt og þétt að vetri sem að vori sem að sumri. Og ég segi bara, ef að fólki er alveg, sko, sannarlega annt þetta, þá bara, þú veist, takið upp sópun og þrifið. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu. Forseti minnir borgarfulltrúa á að veita hljóð þegar aðrir borgarfulltrúar eru að tjá sig. Tekur þá næstu til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla einnig að taka til máls undir fundargerð borgarráðs á 20. nóvember og þar kemur fram sem sagt er fjallað samþykkt umhverfis- og skipulagsráðs frá, já það stendur 20. nóvember, það árendar að vera 19. nóvember daginn áður og ég bara kom fram hér að við sjálfstæðismenn hann í ráðinu við borgarráði við samþykktum þessar reglur bílastæðakort fyrir rekstraraðila. Við samþykktum þessar ekki gjaldskrána og upphafleg tillaga var flutt af okkur fulltrúum Sjálfstæðisflokksins 4. október 2023 og fól það í sér að rekstraraðilar sem sinna beinni og daglegri nærþjónustu við íbúa á gjaldsagan bílastæðasjóðs, til dæmis rekstri hverfisverslana, verði gefinni kostur á að kaupa bílastæðakort samkvæmt gjaldskrá sjóðsins. Nú, tillaga okkar var ekki samþykkt á sinni tíma því að það, svo við vitið, það má ekki samþykkja neina tillögu sem kom frá minnihlutanum. Hins vegar var gerður hann í góður rómur og það sýndu allir, við ræddum þetta þá bæði þar og í borgarráði og borgarstjórn, og það sýndu reyni, fannst mér fulltrúar allra flokka hér í borgarstjórn, sýndu málinu skilning. Fannst að það væri rétt með einhverjum hætti að gefa þeim sem reka litlar hverfisverslanir kost á að fá slík kort og vita allir að þeir sem eru svona rekstur þurfa að vera á bíl. Nú, enda var það þannig og ég fekk það bara frá fyrstu hendi að sektirnar á þessar bíla, þessar rekstraraðila, voru hreinlega að sliga reksturinn. Ég held að við borgarfulltrúar við verðum að gera okkur grein fyrir því hvað margar þessar verslanir eru reknar á mörkunum, ef svo má segja. Algjörlega reknar á mörkunum, samt viljum við, og það kemur fram í stefnuplöggunum okkar, meðal annars í nýrri borgarhönnunarstefnu, við viljum að þessi þjónusta sé til reiðu inn í hverfunum. En við erum að rukka mjög háa fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði, þar á meðal þessum hverfisverslunum, og ég veit að sá reikningur sem getur bara oft verið í kringum milljón, farið yfir milljón, að hann er erfiður fyrir þessar verslanir að greiða. Og þá komum við að gjaldskránni. Við samkvæmt tillögun okkar þá átti þetta að vera samkvæmt gjaldskrá sjóðsins og þá áttu við gjaldskrána sem var í gildi fyrir íbúa sem er ekki sligandi, en 240.000 krónur eins og hér hefur komið fram er of hátt gjald og gæti bara eins og fyrir litla, kannski ég sé fyrir mér að svona fyrir litlar hverfisbúðir í Vesturbænum sem ennþá nokkrar eftir, þá gæti þetta verið svona fjórðungur af fasteignagjöldum, svona fljótt á litið og er bara svona ágiskun. Þannig að það munar þetta og ekkert auðvelt að borga 240.000 króna reikning fyrir litla verslun sem er hræddur að séu hvort er á nippinu fyrir. Nú, áhyggjur af svifryksmengun
og sé ekki næg bílastæði. Það geti alveg verið ágætt að hafa þar áhyggjur. Við sjáum samt að það er rétt sem borgarfulltrúi Alda María Vilhjálmsdóttir sagði að það myndi skipta miklu máli að hreinsa göturnar betur og oftar eins og er gert í mörgum nágrannaborgum okkar á Norðurlöndunum. Nú síðan líka það eiga sér stað umskipti, rafbílum fjölgar, flesti bílar sem eru keyptir nýir eru rafbílar, þannig við sjáum að þetta mengunarvandamál að miklu leyti, allan hvað varðar bensínmengunina, það smá saman að leysast. Hins vegar þurfum við að tryggja fleiri bílastæðin í hverfunum. Verktakar hafa sagt til mig að þegar þeir eru að semja við borgina uppbyggingu, þá þurfum við að fara eitthvað svona prútt til að borgin sé að reyna að fá þá til þess að hafa eins fá bílastæði eins og hægt er, þeir vilja gjarnan hafa fleiri. En það sem ég finnst svona kannski athyglisverðast við þetta mál og finnst algjörlega óviðunandi að það skuli hafa tekið rúm 2 ár að móta reglur út af þessu bílastæðakortum fyrir rekstraraðila og koma tillögu okkar frá því október 2023 til framkvæmdar. Og mér finnst þetta slæmt vegna þess að mér finnst þetta sjálfsagt mál. Þetta mál hlaut skilning allra flokka á sínum tíma. Það var engin flokkur sem sagðist vera á móti. Í flesti sem tóku til máls málið í umhverfis- og skipulagsráði sýndu málinu skilning og sögðu að þessi er að koma í framkvæmd. Síðan tekur 2 ár, hálft kjörtímabil að koma svona einfaldri tillögu í framkvæmd. Þetta er í rauninni á þessu gjaldsvæði, þetta er ekkert svo margar verslanir sem muni nýta sér þetta kort og þarna þarf að standa betur á verki, óviðunandi hvað þetta tók langan tíma. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Rétt að taka fram að borgarfulltrúin var að tjá sig undir fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember. En tökum þá næst til máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég kem hérna undir fundargerð borgarráðs frá 20. nóvember og í þessu sama máli vegna þess að þetta var afgreitt í umhverfis- og skipulagsráði fyrst 25. júní og svo sent í samráðsgátt af því að það var þetta var gert í einhvers konar samtali og stundum tefði það málið einfaldlega að það var farið og þetta er svo kallað kjötborgar ákvæði. Þið munið eftir málinu með Kjötborg þar sem að þeir áttu náttúrulega ekkert stæði og þurfti að snattast fyrir gamla fólki og grund og svoleiðis. Þannig að það var leita leiða til þess að liðka fyrir rekstraraðila og þetta er sem sagt þá bara bundið við þessa ísatflokkuna, hvað þetta heitir, sem eru veitingahúsarekstur. Og ástæðan fyrir því að það tekið 20.000 krónur gjald á mánuði sá útreikningur að það jafngildi því að greitt sé fyrir gjaldskyldu á svæði 2 fyrir rétt rúmar 3 klukkustundir á dag, 230 krónur klukkustundin, af þeim 11 til 12 tímum sem gjaldskyldan er. Þetta eru bara útreikninganir. Þannig að þeir sem eru að minnsta kosti að spara sér eitthvað það ef að þú ert samviskusamur bíleigandi og vilt gjarnan greiða í stöðumæli. En eins og hefur komið fram hérna þá er þetta tilraunaverkefni. Það verður endurskoða ári liðinu og þá þarf bara einfaldlega að taka ákvörðun hvort það eigi að leggja það niður eða halda áfram með það í breyttri mynd. Þetta er samt mikilvægt og þarft skref að stíga og ég veit að mjög margir söluturnar, litlir rekstraraðilar, strákarnir í Kjötborg að þeir eru mjög sátti við þannig sveigjanleika. Þó það, fögnu því sem að vel er gert. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Rétt að taka fram að þessi liður er undir fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember. Tekur þá til máls. Getur haft mjög neikvæðar áhrif á heilsu fólks eins og mín sem er með astma sem dæmi, undirliggjandi öndunarfærasjúkdóma, börn og eldra fólk og svo framvegis, sem getur stytt líf fólks og styttir reyndar líf fólks hér á landi, er að sökum umferðar. Með leyfi forseta á stendur: umferð er að jafnaði helsta uppspretta svifryks og það er oft fínt svifryk sem fer djúpt ofan í lungun sem að veldur miklum skaða en auk þess er það auðvitað mengunin frá bílunum sjálfum.
Til uppspretta af völdum umferðar telst útblástur bifreiða, slit á malbyggi og fleira. Og þetta auðvitað helsta uppsprettan, þannig að við ætlum að ráðast að rót vandans þá það auðvitað bílaumferð, bara svo ég láti það nú ekki liggja milli hluta, það skiptir máli. Tillaga þessi bílastæðakort, bæði íbúakort og svo rekstrarkort komin fram vegna þess að var vilji til þess að koma betur til móts við fólk sem að bæði býr á gjaldskyldum svæðum og svo við rekstraraðila sem eru á gjaldskyldum svæðum. Og þá erum við þá helst að tala rekstraraðila sem að eru kannski minni aðilar með nærþjónustu eins og minni verslanir og þess háttar. Og hér verið þá að gera ráð fyrir því að gjald fyrir þessi kort séu þá 20.000 krónur á mánuði og það jafngildir því að greitt sé fyrir gjaldskyldu á gjaldsvæði 2 fyrir rétt rúmar 3 klukkustundir á dag sem eru 230 krónur á klukkustundir af þeim 11 til 12 klukkustundum á dag sem gjaldskyldan 3 klukkustundir ertu þá að greiða í stað þess að greiða kannski allan daginn sem að nú Þannig að vera að segja þetta sé mjög íþyngjandi, þá það ekki svo með við það sem nú þetta auðvitað mikið hagræði frá því sem að nú við skulum nú fara allavega rétt með það. Þetta algjörlega í takt við þá gjaldskrár sem að ríkir í dag fyrir langtíma notkun bílahúsa af því að þau voru nefnd hér áðan að borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að þetta leysist allt saman varðandi fjöldan vegna þess að við nýtum það bara bílahúsin. Bílahúsin eru nú í dag með langtíma gjaldskrá sem algjörlega í takt við þessar upphæðir. 20.000 krónur víða og meðal annars hér í Ráðhúsinu. Kólaporti, Bergstaði, neðri hæð og svo eru aðeins lægri upphæðir á einhverjum önnum sem eru þá minna sótt svæði. Þannig að þetta bara með þeirri fyrirmynd sem ekki talið óeðlilegt. Ég vil samt minna á það að gjald fyrir bílastæðakort íbúa, fyrsta kort, mjög lág upphæð. Við erum að tala 1450 krónur á mánuði fyrir bifreiðar sem að ganga eingöngu fyrir rafmagni eða vetni og 2.900 krónur á mánuði fyrir aðrar bifreiðar. Þetta ekki neitt. Hér eru að tala varðandi íbúakortin, það íbúakort númer 2 sem þá aðeins hærri upphæð sem nemur þá 3 klukkustundum á dag af þeim 11 til 12 sem að gjaldskylda ríkir og svo fyrir rekstraraðila sömuleiðis. Og þetta eins og ég segi hagræði með það sem nú það sem fólk að greiða fullt gjald kannski allan daginn. Þannig að það skiptir nú máli. Auðvitað það þannig að að það þarf að huga því hvaða áhrif þetta hefur vegna þess að gjaldskyldan ekki tilkomin vegna þess að okkur hendar svo. Hún byggir á mjög skýrum reglum og talningum til þess að koma í veg fyrir að bílastæði fyllast þannig að íbúar komist sem dæmi ekki heim til sín. Þannig að það eru margir íbúar sem að biðja gjaldskyldu í kringum þau svæði sem að þeir búa vegna þess að það ekki lausneinstæði, sérstaklega á svæðum þar sem að margir mikið að ferðafólki býr og það ástæðan fyrir gjaldskyldunni fyrst og fremst og það bara mjög gagnstætt ferli. Það verið að telja og þar sem að mikil notkun þá verið að huga því að auka gjaldskyldu eða leggja gjaldskyldu en svo hefur gjaldskylda líka verið lækkuð þar sem ástæða talin til þess og mér langar líka að minna á það að stæði á Borgarlandi 30.000 talsins en af þessum stæðum ríflega 3.000 reyndar 3.800 skils mér fyrir síðustu talningu af 30.000 með gjaldskyldu og það gera bara 13%. Það eru því ansi mörg stæði á Borgarlandi sem ekki þarf að greiða neitt fyrir. Svo ég minni nú á það. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi við lok. Í máli sinni 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson, afsakið. Forseti, ég þakka Dóru Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúa fyrir sínu innlegg og ég ljósi þess að það verið að halda svona hluti til haga þá kannski ágætt og ég vil byrja á því að segja að ég gerir nú ekki lítið úr því að áhrif svifryks á þeim sem eru með undirliggjandi sjúkdóma en þess ber að hafa í huga að Reykjavík iðulega meðal þeirra 15 borga í Evrópu sem eru með hvað hreinasta loft og í tíð þegar ég sat í meirihluta
í umhverfis- og skipulagsráði í ýmsum hópum meðal annars vetrarþjónustu, þá var ég ítrekka að benda á það að það eru til bílar, sérstaklega ryksugbílar sem eru gerðir til þess að taka upp þetta P10 svifryk sem er fínasta svifrykið. Og það hefur ítrekka verið ætlað að skoða, það hefur ekki verið gert. Þetta er tiltölulega ódýr lausn allavega til þess að athuga og taka þá tilraun á hvort að þeir myndu virka. Þannig að ég myndi hvetja borgina til þess að skoða þann möguleika. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, við lokum að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, miðað við fjöldan sem að hér býr, að þá ættum við sannarlega að geta verið á þeim stað, að mínum mati, að það séu engir dagar þannig að leikskólabörn geta ekki farið út. Það ætti sannarlega að vera markmið okkar og ég held að það sé algjörlega raunhæft markmið og mikilvægt markmið vegna þess að sjálfsögðu eru betri loftgæði hjá okkur en víðast hvar annars staðar. Við erum bara ofboðslega fá miðað við flest önnur lönd og borgir erum ekki stór borg og ættum að geta haldið betur utan þetta. Það er mjög gott að skoða leiðir eins og ryksugubíla og ég ætla ekki að tala niður þær lausnir sem eru fyrir hendi og hægt að nýta og það er gott að gera það, en að láta eins og það sé helsta verkefnið er að slá ryki í augun, svo ég nota nú það, svifryki í augun jafnvel. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokum að svara ansvari, veit þá ansvarið öðru sinni borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég bara deili hjartanlega þeirri skoðun Dóru Bjartar Guðjónsdóttur borgarfulltrúa að reyna að bara útiloka fjölda daga sem eru með svifryk og það væri náttúrulega öllum fyrir bestu. En meðan að það er ekki gengi í það að leita til allra úrræða eins og með þessa lausn og ég held að ég sé ekkert að slá ryki í augum neins með því að benda á það að þessi lausn sé til staðar, hún hefur verið skoðuð en fyrir einhverjum ástæðum hefur verið ekki gengi í það að athuga á tilraunastigi að fá eitt svona bíl til þess að athuga hvaða áhrif slíkt tæki myndi hafa. Þannig að ég myndi bara ég hvet aftur bara borgina til þess að skoða þetta úrræði. Takk fyrir. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, við lokum að veita ansvari öðru sinni, svara það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, og ég þakka brýninguna að sjálfsögðu við eigum að leita allra leiða en besta leiðin er að takmarka bílanotkun og þá sérstaklega nagladekkjanotkun, hvetja fólk til þess að nýta önnur vetrardekk. Þetta hafa okkar bestu sérfræðingar bent okkur ítrekað á að er besta leiðin, þetta hefur mest áhrif. Svo hér verið að tala rafmagnsbíla, þeir eru líka góðir og draga sannarlega úr mengun en þeir eru líka þyngri þannig að þeir valda annars konar mengun sem að koma af hjólbörðum en þetta er auðvitað allt sem við verðum að huga. Hér eru 70 bílar að bætast við umferðina á höfuðborgarsvæðinu viku hverri. Það bara er verkefni sem við ráðum ekki við, jafnvel þó við kaupum ryksugubíl en þá er það bara allt í lagi að skoða það líka og við nýtum fjölbreytta leiðir til þess að bregðast við vandanum. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, við lokum við að svara ansvari öðru sinni og veiti það ansvar borgarfulltrúin Sandra Hlíf og Kares. Forseti, ágæta borgarstjórn, þar sem ég sit nú ekki í umhverfis- og skipulagsráði, mér langar aðeins að forvitnast það af því að nú er náttúrulega mikið talað um það varðandi reglurnar á bílastæðakorti bæði hvað varðar rekstraraðila og fyrir íbúa að ástæða fyrir því að fara í þessi endurskoðun var að bjóða upp á sveigjanleika bæði fyrir íbúa og rekstraraðila. Í samráðsgáttinni þá var einum aðila boðið þátttöku undir rekstraraðilanum, þá félag atvinnurekenda. Það langar að spyrja hvort að það ekkert verið rætt við til dæmis eins og miðborgarfélagið sem er nú með rúgan styrk frá Reykjavíkurborg og miklu samstarfi, rætt við rekstraraðilana þar. Og einnig varðandi íbúa, hvort það hafi verið að því hver er sveigjanleikinn sem er verið að tala fyrir. Það er ekki verið að bjóða til dæmis upp á það að fólk geti keypt tímabundið kort fyrir gestir sem eru að koma til dæmis í matarboð eða annað og ekki verið að nýta þær stafrænu lausnir sem eru. Þetta er nú að vera hæg heimatökin fyrir flokkinn sem er búin að leiða stafrænu umbreytingu. Hvað er sá sveigjanleiki?
Sandra Hlíf og Karis, borgarfulltrúi, vil ekki við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúi Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 25. júní síðastliðinn þá var samþykkt að kynna drög að þessum reglum í samráðsgátt Reykjavíkur og var þá öllum gert kleift að koma með sínar athugasemdir og höfðu til þess heilan mánuð og þannig að var engum haldið frá þeim tækifærum að hafa skoðun á þessu. Þvert á móti þá var fjallað þetta opinberlega og fólk hvatt til þess. Þannig að fólk gat komið með álit og þessi álit voru rýnd og skoðið. Það hægt að nýta eflaust margar lausnir. Þetta bara verkefni sem þarf þó að vera þannig að það sé auðvelt að halda utan það og við getum fylgt í eftir skilmerkilega og sú útfærsla sem að liggur hér fyrir svo útfærsla sem hefur verið við lýði þegar kemur að almennu bílastæðakortunum og það hægt að leita annarra leiða síðar enda þetta tilraunaverkefni og við fögnum öllum hugmyndum að gera hlutin eitthvað öðruvísi. Það sjálfsagt að rýna það ef ástæða til. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, vil ekki við að svara ansvari, veit það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Sandra Hlíf og Karis. Já, ef þetta það sem almennt hefur verið liðið þá nú ekki verið að bæta neitt sveigjanleika eða breyta neinu. Ég átta mig á því hvernig samráðsgátt virkar. Hins vegar eins og samráðsgátt virkar að þá fólki og hagsmunaaðilum sérstaklega boðin þáttaka. Það að segja að þetta verið sett inn á samráðsgátt Reykjavíkurborgar, ég átta mig á því að það ekki verið að banna neinum að taka þátt. En eins og til dæmis þegar óskað eftir umsögnum lagafrumvörp og annað inn á samráðsgátt ríkis inn á þingi og bara samráðsgátt á Ísland.is að þá verið að benda hagaðilum með því að bjóða þeim sérstaklega þáttöku og benda þeim á að hlutirnir séu í samráði. Þá send ábendinga til hagaðila. Hér virðist það verið send ábending til eins aðila, sérstaklega. Ég veit að þetta var auglýst alveg örugglega á Facebook og öðru slíkt, en að hafa ekki samráð við þau samtök sem rekin eins og til dæmis miðborgarfélagið. Sandra Hlíf og Karis, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni, svar það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti, upprunalega var ekki einu sinni gert ráð fyrir þetta færi samráðsgátt. Það var að frumkvæði undirritaðar að þetta fór í samráðsgátt á sínum tíma og þannig að allt má svo sem gera betur og við tökum gagnrýni fagnandi og reynum að gera betur. En mér finnst bara hið besta máli allavega að þetta hafi sannarlega farið í samráðsgátt til þess að fólk geti þá bæði verið upplýst að verkefni stæði til og til þess að hafa skoðun á því. En allt má alltaf gera betur, við lítum til þess. En þetta hagræði frá því sem nú ekkert, engin svona kort við líði og fólk að greiða fyrir gjaldskyldu fullu gjaldi, bæði rekstraraðilar með alla sína bíla og þeir íbúar sem eiga fleiri bíl en einn. Og hægt að kvarta yfir upphæðum og slíkt en það líka hægt að kvarta yfir því að nú 3.000 gjald eða 3.800 gjaldskyld stæði en 2.000 íbúakort og hættan auðvitað svo að við fyllum öll stæðin með íbúakortum og það kemur niður á verslun og þjónustu og að auðvelt sé að komast Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, vil ekki við að svara ansvari öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næstur til máls borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti var með skráða borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir væri á mælendaskrá. Samkvæmt grænu korti. Tekur til máls borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Til þess að ræða hina sívinsælu fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember. Þannig að það margt búið að koma fram í umræðinu bílastæðakort og íbúakort og kort fyrir rekstraraðila. Og
langt síðan að ég bað orðið. En það sem að blasir samt sem áður við af þessari umræðu og allir þessari nálgun hversu föst við erum í einhverju kerfi sem að við byggum til fyrir tíma stafrænnar tækni. Borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir sagði að við fyllum öll stæði sem að eru með íbúakortum. Þessi 3.800 stæði. Af hverju í ósköpunum erum við ekki að bjóða upp íbúakort sem að hægt að vera seinnipartinn og fram á morgun eða líkt og gert í bílastæðahúsum, þar sem hægt að fá mismunandi kort eftir mismunandi tímum. Af hverju í ósköpunum bjóðum við ekki upp ólíkar leiðir og notum til þess stafræna tækni eins og borgarfulltrúinn Sandra á Kares kom inn á núna áðan. Það er með tæknina, hún leyfir okkur margt fleira heldur en það sem að lögfræðingarnir sjá og sem að skrifuðu reglurnar einhvern tímann á 10. áratug síðustu aldar. Það var okkar mat í umhverfis- og skipulagsráði að reglur eða ný kort, bæði íbúakort, annað íbúakort og síðan íbúakort fyrir rekstraraðila væru jákvæð þróun. En við gerðum helst athugasemd við það að íbúakort 2 kostar 20.000 krónur á mánuði. Það er allt og hátt gjald að okkar mati fyrir heimilin sem að bæta við sig, sem hafa óskað eftir öðru korti, í mörg ár. Sá sem hérna stendur lagði fram tillögu að breytingum á íbúakortum fyrir 2 árum síðan, rúmum 2 árum síðan, ágúst 23. Því var vísað inn í vinnu sem var við endurskoðun á íbúakortum, sem var þá bara á næsta leiti að eitthvað að fara að gerast. Það tók rúm 2 ár að ná því fram, þeim breytingum. Og þær breytingar sem við lögðum til í ágúst 23, þær voru auðvitað hundsaðar. En þær sneru helst að því að kortasvæðin eru allt og mörg og hentug fyrir íbúa í miðborginni vegna þess að þeir þurfa að velja sér kortasvæði og geta ekki farið út fyrir þau eða lagt inn á öðrum svæðum ef að stæðin í kringum heimilið þeirra engin stæði í boði í kringum heimilið þeirra. Í grunninn, þetta var rétt hjá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur að kjötborgar ákvæðið, það góð þróun. Það gott þá að við ætlum að endurskoða og það verður þá nýrra borgarstjórnar að endurskoða þessar reglur. Ég ekki vafa það að sú borgarstjórn sem kemur saman og mun styðjast við meirihluta hægriflokkana muni breyta þessum reglum og gera þær betri fyrir íbúa á íbúakortsáðanum. Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, hér farið mikinn og tala stafræna tækni og ýmislegt sem að fólk hefði viljað sjá í þessu. Nú það svo að það skal sækja þessi kort með rafrænum hætti og þau rekstraraðila kortin gefin út með rafrænum hætti og væntanlega íbúakortin. Þannig að ég velti fyrir mér hvað það sem að borgarfulltrúinn sér fyrir sér að væri svo miklu betur hægt að gera í ljósi þess að þetta nú þegar komið í rafrænt form. Nú borgarfulltrúinn að tala að það hafa eitthvað viðmið annað á nóttinni, en ég vil bara minna á að það ekki gjaldskylda á almennum gjaldskyldum bílastæðum á nóttinni. Þannig að það nú alveg óþarfi að vera að hafa sérstaklega gjaldskrá í nóttinni nema borgarfulltrúinn sé þá að leggja til að leggja hana á nóttinni það sem ókeypis, og það þá orðin svolítið róttæk tillaga
sem áhugavert að ræða en er ekki okkar tillaga sem hér liggur fyrir. Hér er verið að kvarta líka undan því að ekki hafi verið ráðast í þessa breytingu en við erum einmitt hér að ráðast í þessa breytingu sem að kallað hefur verið eftir og hægt er að ræða upphæðir í því efni og getum gert það langt fram á nótt ef vilja er fyrir hendi. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Öfurlóki. Ég veit svarað ansvari borgarfulltrúum Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég tiltók að það væri hægt að hafa seinni partinn vegna þess að við erum jú erum með gjaldskyldu fram til klukkan 9 á kvöldin og íbúar á íbúakortasvæðunum hafa kvartað sérstaklega undan því að þurfa að borga ef þeir eru ekki með íbúakort að þurfa að borga í gjaldskyld stæði eftir klukkan 5, milli klukkan 5 og 9 og helgar. Það væri ekki til fyrirstöðu að taka upp fleiri valkosti og það er það sem ég átti við. Það sem að væri valkostur að vera með helgarkort, væri valkostur að vera með seinnipartskort og svo framvegis. Allt þetta mögulegt ef við bara viljum. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari. Telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég ætlaði nú bara að nota 2 mínútur í þetta en fyrst í 5. Þá nota ég þær. Bara til útskýringar að þetta sem ég var að benda á var þetta bara áhrifamátt þess að þrífa götur og svifryksmengun. Þetta er eitthvað sem ég fékk úr þessari... Undir hvaða fundargerð borgarfulltrúin að það? Herru, fyrir ekki afsakaðu 27. nóvember, fundargerð borgarráðs, 7. liður. Og svo ég að svara hérna því sem kom fram hérna áður. En sem sagt það var hann Þröstur Þorsteinsson sem var að kanna áhrif hraða á mengunar umferðar. Hann er hjá umhverfis- og auðlindafræði og hjá Jarðvísindastofnun. Gerir þessa skýrslu sem ég var að vitna í. Og það er hann að skoða hvað þeir gera erlendis og það bara kemur bara skýrt fram að götusópun er bara talin mjög góð leið til að draga úr dreifingu þessa örplast sem verður síðan að svifryki í umferðinni. Þetta bara kemur fram í þessari skýrslu þessa sérfræðings í málinu. Og það er bara eitthvað með þétt, sama hvað þú ert að lesa þetta, þá er það bara mjög skýrt að þessi útblástur sem að veldur svifryki, verið það frá bensínbílum eða slit á malbyggi og svo framvegis, rakar og blautar götur koma í veg fyrir uppþyrlunina af yfirborðinu sem að er það sem er að valda því að hér eru við að loka skólum, leikskólum og svo framvegis. Að banna leikskólabörnum að fara út með þeim. Þannig í raun og veru það sama hvernig á það litið, þegar þú ert að fara í gegnum þessa skýrslu sem ég var að vitna hérna í, auðvitað, það er gott að tækla upprunan, en hins vegar er það bara þannig að það verða alltaf einhverjir bílar á götunni þangað til við komum með fljúgandi bíla, Við getum ekki komið í veg fyrir það. Það sem við hins vegar getum gert er að stemma stigu við þessi svifryki með götuþrifum líkt og löndin í kringum okkur, Norðurlöndin hafa verið að gera. Og þannig ef maður ætlaði að koma með einhverja mjög skilvirka, áhrifaríka leið til þess að fækka svona dögum, að þá bara samkvæmt hérna þessum fræðimönnum sem að skoða málið, að þá er bara ágætis leið að þrífa götunar oftar. Ég skil ekki af hverju það er eitthvað vandamál að vera að biðja meiri götuþrif, af hverju er verið að þráast að móti því. Er það ekki bara eitthvað sem við ættum öll að vilja, bara hreinni götur, götur sem eru smúlaðar oftar og til sóma allan ársins hring, Það er bara það eina sem ég er að fara fram á. Takk fyrir.
Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá ansvar Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það veri, ég held að enginn sé á móti því að þrífa göturnar og hafa þetta svona semmilega snyrtilegt. En ég velti því fyrir mér hvaða skilaboð borgarfulltrúin myndi senda á gulum dögum. Af því að mengun sem stafar frá bílum sem eru knúnir jarðefnaeldsneyti og veðurskilyrði sem eru núna að skapast inn á morgun, það eru kallaðir svokallir gulidagar og það getur ekki þrifið í burtu. Og hvað myndi borgarfulltrúin gera á þessum guludögum? Hver eru þau skilaboð borgarfulltrúans til almennings? Hvernig myndir koma í veg fyrir þá mengun? Og það er það sem við erum að ræða meðal annars. Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svarar ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég skil ekki alveg spurninguna. Þetta bara einfaldlega þannig að á þurrum dögum, gulum dögum, þar sem að það eru aðstæður skapast fyrir svifryk til þess að þyrlast upp og svo framvegis og er ábyrjandi og matt í loftinu út af bara umferð og þú veist hvað sem var, afmá malbyggsins eða þú veist, notkun malbyggsins, maður náttúrulega svo þreyttur hérna, að þá er það allavega það sem að þú veist normenn gera, skiljið, þeir bara fara og skúra göturnar. Ég skil ekki alveg hvað, ég vil bara að göturnar séu skúraðar. Það er bara eina líf mín. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Forseti minnir á að það er svona hefðin fyrir því að biðja leyfi fyrir myndatökum og þær sé ekki truflandi á starfi borgarstjórnar. Svarar það ansvari? Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Þá veltir maður fyrir sér hvað borgarfulltrúin myndi ráðleggja varðandi þrif á frostdögum. Þú færð ekkert og smúlar einhverja götur þegar það er frost og hvernig ætlar borgarfulltrúin þá að koma í veg fyrir mengun? Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvari? Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, mér finnst það bara frábærar spurningar hjá Líf og ég legg til að við förum í fræðsluferð til Noregs og spyrjum þá hvernig þau gera þetta. Ef þið komum með til Oslo, Líf, komdu til Oslo, spyrjum þau bara, lærum bara af þeim. Ég meina, við erum ekkert að finna upp hjóliðina. Sendum þeim tölvupóst og spyrjum þá hvernig þau gera þetta. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Forseti minni borgarfulltrúa á að ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli. Telst þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin afsakið. Veiti það ansvar borgarfulltrúin forseti óskar eftir í að þögn sé í salnum að meðan að borgarfulltrúar tala. Veiti það ansvar borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er staðreynd að 40% bíla í Reykjavík eru á nagladekkjum. Það sýna nagladekkja talningatölur frá umhverfis- og skipulagssviði. Einn bíll á nagladekkjum mengar á við 6. Þannig að við erum að tala um nokkur tonn af svifryki sem svífa borgina á hverju ári. Og það er, ef maður setur þetta í samhengi, væri það góð ráðstöfun að þrífa götur, væri góð ráðstöfun á almennafrið að þrífa götur bara leið og þeir eru ennþá að smúla 40% bíla, þeir eru ennþá bara daginn eftir þeir eru komnir aftur á göturnar og taka áfram að smúla upp svifrykinu úr götunum. Þannig að maður velti fyrir sig, við erum að eyða kannski einum rúmum milljarði í snjómokstur. Þetta er örugglega kannski annað eins af því að gatnakerfið, hvað tekur þetta langan tíma ef við myndum smúla alla götur? Og hver ætlar að borga fyrir það? Á hvaða fjármagn ætlar borgarfulltrúin að taka þetta? Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá óskar borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir eftir því að svara ansvari.
Sko, þið ættu ágæti fórseti að dásta á okkur Söru. Við erum hérna klukkan 11 og við erum í vinnunni, sko. Við erum að gera okkar. Sko, ég til dæmis var ein af þeim sem ætlaði sko að vera heilsárstekkja kona og þetta sko djúpt í áranna tekið komandi frá konu sem hefur eitt öllum jólum keyrandi út í Skagafjörð sko. En ég ætlaði að vera heilsárstekkja kona. Svo kom hérna þessi þungu snjóvetrar og snjómoksturinn, já við þurfum kannski ekki að fara neitt nánar út í það. En eftir það ákvað ég að ég þyrfti bara að vera nagladekkja kona. Vegna þess að ég gat bara ekki reitt á neitt annað. Og ég vil bara meina það að ef við værum með þetta bara allt í toppmálum, þá væru fleiri sem væru á heilsársdekkjum og færri á nagladekkjum. En að því sögðu, þú veist, eins og ég sagði hérna við aðra hérna áðan, sko, við erum ekkert að finna upp hjólið í þessu. Þú veist, það eru önnur lönd sem hafa tæklað þetta allt saman og við ættum eiginlega bara, þú veist, ég myndi bara vilja fara og skoða bara hvað, þú veist, Norðurlöndin gerir kringum okkur. Hún spyr sko úr hvernig ég fjármagna þrifin. Já, bara kannski færi peningar í þessi torg eða eitthvað, skilur þú veist, það alltaf hægt að finna leiðir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að svara andsvari. Forseti minni borgarfulltrúa á að virða tímamörk og að fara eftir þeim vinnureglum sem borgarstjórn hefur sett sér sem að ávarpa borgarfulltrúa með fullu heiti. Þá svarar andsvari. Svarar. Veitir ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta mjög áhugaverð umræða og áhugaverð andsvör sem við borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir eigum hér. En staðreyndin einfaldlega sú að til að minnka svifryk þarf að draga úr umferð. Til að minnka svifryk, til að draga úr umferð, draga meira úr svifryki að fækka notkun til dæmis nagladekkja. Við ráðum ekki við þessa bílaumferð, þessa aukningu í bílaumferð. Og til þess að takmarka gæðin þá þarf að setja hagrænar hömlur eins og gjaldtöku. Þetta borgarfulltrúanum alveg fullljóst. Þannig að við byrjum bara á því að takmarka umferð, draga úr umferð og svo getum við talað saman. Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni. Forseti minnir á að við erum að ræða 6. lið sem gjaldskrá fyrir bílastæðakort í Reykjavík. Telst þá ansvörum lokið undir þess, veitir það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, hérna rétt hér að ræða gjaldskrá og í þeim anda, sko, að þá, þú veist, það ljóst mál að ég og borgarfulltrúin Sara Björk, okkur langar að gera það sama, okkur langar að minnka svifryk í andrúmslofti. Hins vegar trúi ég að meiri þjónusta sé alltaf besta leiðin fram á við því, vegna þess að gjaldtaka, þú veist, hún ber bara afar takmarkaðan árangur. Og það finnst mér, það bara almennt þannig að þú nærð alltaf miklu betri árangri með gulrót en með svipu, sko. Þannig að það bara kjarni málsins í minni gagnrýni almennt í þessu málum. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Forseti minnir enn og aftur á nota fullt nafn borgarfulltrúa þegar þeir eru ávarpaðir í borgarstjórnarsalnum. Telst það ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Sandra Hlíf og Kares. Forseti, kæra borgarstjórn, svona til að tefja aðeins lok þessar fundar bílastæði, en hérna það umræðefni sem að mér svona eiginlega verst við, mér finnst leiðinlegt, en mér langaði af því að búa með andsvörin og að spurja varðandi gjaldskrána, af því að ég persónulega ekki á móti gjaldheimtu á bílastæðum og sérstaklega ekki í miðborginni þar sem ég íbúi í miðborginni. En hins vegar finnst mér mikilvægt að það sé komið til móts við þarfir einmitt íbúa. Og þess vegna var ég að kalla eftir því hvaða samráð var haft beint við íbúa. Þannig að við værum að tala við í raun og veru notendur og getum komið til móts við þá sem búa hér og greiða útsvar. Og aftur eins og þrátt fyrir að vera lögfræðingur eins og flokksfélagi minn Friðjón R. Friðjónsson að þá
hef ég ágætna skilning á stafrænum ferlum og annað slíkt. Þannig að ég var bara að velta því fyrir mér, þetta var bara spurning til borgarfulltrúans Dóru Bjartar sem að satt sem formaður umhverfis- og skipulagsráðs þegar þessi vinna átti sér stað. Hvernig samræðunum var háttað? Var litið til dæmis til gagna? Hvað eru margir sem eiga 2 bíla sem búa á þessu gjaldskyldu svæðum? Til þess að áætla til dæmis hversu margir munu koma til með að nýta sér það. Hvernig var litið til gagna? Var ekkert skoðað annað en bara að fjölga íbúakortunum en voru sveigjanleikinn, ekkert skoðaður? Hvaða lausnir væru mögulegar í þeim efnum? Því nógu langan tíma tók þetta mál. Sandra Hlíf Ókares, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki að fleiri hvassi hljóðs undir þessum lið og verður gengið til atkvæðagreiðslu þær 2 tillögur sem eru hér undir og forseti biður borgarfulltrúa að koma í borgarstjórnarsalinn. Þá gengið til atkvæðagreiðslu 6. lið gjaldskrá fyrir bílastæðakort í Reykjavík. Þetta 6. liður sem undir fundargerð borgarráðs frá 27. nóvember. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skefðismerki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Viðreisnar gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Borgarfulltrúar Viðreisnar sitja hjá, borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Búið að afgreiða 13. lið í útsendri dagskrá, 14. lið í útsendri dagskrá, 16. lið í útsendri dagskrá, 17. lið í útsendri dagskrá. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu 18. lið. Fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu 2026 og umsögn fjármála- og áhættustýringarsviðs. Þeir sem samþykkja vinsamlega skefðismerki. Allir 23 borgarfulltrúar samþykkja þessa tillögu. Þá göngum við til 4. liðar á útsendri dagskrá. Forseti óskar eftir því að þögn sé í salnum. Stendur þig vel. Takk. 4. liður. Þar undir fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 14. nóvember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. nóvember. Fundargerð stafræns ráðs frá 12. og 27. nóvember, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 19. og 27. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 19. nóvember. Og ef að borgarfulltrúar tjá sig því þekki þetta, takið fram undir hvaða fundargerð þið að tjá ykkur vinsamlegast og undir hvaða dagskrárlið og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég treysti því að við séum öll að hita upp fyrir enn frekari umræðu en ég mun koma nánar að því síðar í ræðu minni. En mér langar til að ræða fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 14. nóvember. Þar undir 5. lið þá var fjallað fjárhags- og fjárfestingaráætlun varðandi endurnýjun gervigras á gervigrasvelli Íþróttafélags Reykjavíkur við Skógarsel og við bókuðum sjálfstæðismenn vonbrigði við það að sú framkvæmd hefði ekki náð fram að ganga á þessu ári og lögðum þunga áherslu á það hins vegar að þetta yrði gert á næsta ári en það búið að bíða eftir þessari framkvæmd í mörg ár. Snýst að leggja nýtt gervigras, færa völlinn þannig að
Írningar geti leikið heimaleiki sína á eigin félagsæði. Nú undir 9. lið var rætt íþróttafulltrúa hjá Leikni samanber fyrir tillögur okkar sjálfstæðismanna málið og þetta tillaga sem hefur velkst svolítið í meðförum ráðsins, búin að leggja fram tvisvar á þessu ári en tillögunni var að frumkvæði formanns ráðsins vísa til fjárhagsáætlunar gerðar og ég átta mig ekki alveg á því, ég ekki viss að hafa verið samþykkt ennþá en við samþykktum málið að vísa sér til þeirra gerðar í trausti þar að hún gæti fengið þar jákvæða umfjöllun og jafnvel verið fjármögnun Gunnar Gunnarsson heldur að það er sett upp söguskilti hann út í Viðey og vísa til þess að Viðey var í fjölfarin ferðamannastaður. En okkur fannst slæmt að rauninni minning þessa merka rithöfundar og ég held að hann verðskuldi alveg minnismerki í borginni að hún skildi verða leiksoppur fannst mér í einhverju svona hráskinsleik milli meirihluta og minnihluta þar sem meirihlutinn rauninni felldi skipti og viðgerðir á ljósastjórum borgarinnar og það eru nokkrir fyrir utan ráðhússins sem ég hef bent á sem logar ekki á og einn hefur verið óvirkur árum saman. Nú á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 27. nóvember þá var fjallað þar undir 19. lið breytingu á deiliskipulagi Elliðaárdals vegna Árbæjarlóns og það sett fram kynnt skipulag eftir öllum kúnstarinnar reglum og við sjálfstæðismenn við ítrykkuðum bara fyrir afstöðu okkar að tæming Árbæjarlóns var gerð án framkvæmdaleyfis og braut gegn gildandi deiliskipulagi Elliðaárdals. Mikil óánægja hefur verið með tæminguna meðal íbúa í nágrenni lónsins og ekki síst vegna þess að ekkert samráð við íbúa átti sér stað vegna hennar. Og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ítreka þá skoðun sína að Árbæjarlón verði fyllt að nýju. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu ekki að hafa fleiri kvatt sér hljóðs. Er það rétt metið hjá forseta að fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs? Þá er það bókanir. Forseta telst að það eigi eftir að lesa upp nokkra bókanir. Allar bókanir eru komnar og ekki þarf að lesa þær upp. Lesum hana til öryggis. Erum að ræða bókanum við lið 3 frá samstarfsflokkunum. Síðasta bókun sem var send inn. Er óskað eftir að ég lesi bókanum við lið 3 frá samstarfsflokkunum. Já. Bókanum við lið 3 undir fundagerð borgarráðs 27. nóvember. Við lið 1. Við fagnum framgangi undirbúnings uppbyggingar íbúða í Úlfarsárdal í samstarfi við innviðafélag. Meginmarkmið aðgerðanna er að auka framboð húsnæðis og flýta innviða uppbyggingu í Reykjavík. Fyrirhuguð uppbygging, einkum í svokölluðum höllum, svarar brýnni þörf á hagkvæmu og vistvænu húsnæði. Mikilvægt er að við skipulag svæðisins verði meginmarkmið aðalskipulags Reykjavíkur höfð að leiðarljósi félagslega blöndun, vistvænar samgöngur, græn svæði og aðlaðandi göturými auk þeirra atriða sem nefnd eru í nýsamþykktri borgarhönnunarstefnu. Við lið 6. Bílastæðakortum íbúða er ætlað að koma til móts við þarfir íbúa miðsvæðis og þar sem bílastæði fylgi ekki húsnæði þeirra. Bílastæðakort eru ekki hugsuð sem stýring á notkun íbúana, heldur til þess að gefa þeim kost á að nota bílastæðin sem þó eru í götunni gegn hóflegri greiðslu, en bílastæðagjöldum er ætlað að stýra notkun á stæðunum einmitt að hluta til þess að þau séu oftar laus fyrir íbúa með íbúakort. Á þessum svæðum er þó iðulega nokkuð takmarkað framboð af stæðum í borgarlandi og erfitt að breyta því nema að láta húsnæði eða rekstur víkja. Því er takmarkað ráðrúm til þess að fjölga íbúakortum í hverri íbúð og eðlilegt að horfa til þess að þau séu dýrari en fyrsta kort, þannig að fólk velji þau aðeins ef þörf er á. Móttekið. Þá er að kveðja borgarstjórn með skilaboðum sem eru svohljóðandi. Eigi er sopið
þó að í ausuna sé komið. Kálfseyðið er ekki sopið þótt það sé komið í ausuna. Þetta þýðir eitthvað er ekki eins nærri auðvelt og ætla mætti. Fundi slitið 23.19.